Bhante, sangho, ecche aro enne bottu moddhe srestho dan, mohan kothin sibor dan, Aizawl Chakma Guest House-o hiyongot or. Sei kothin sibor dananot pujoniyo bhikkhu sanghore than gorongor, ecche aro enne sei dananot uposthit. Sadhu, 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 Krishna sarva dukha bhayo te na. Mannami, dhammaṃ mannami, saṅghaṃ mannami, ahaṃ mannami, sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ mannami, dhammaṃ mannami, saṅghaṃ mannami, ahaṃ mannami. Imehi aharehi, imehi nānāvidhehi, imehi phalamūlehi, imehi madhuhi, imehi pupphehi, imehi rasehi, imehi padīpehi, imehi aggehi, imehi nānāvidhehi aggarasehi, pūjūpacārehi, buddhaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemi. Idaṃ nānāvidhehi pūjūpacārehi pūjānubhāvena buddhaṃ, paccekabuddha, aggasāvaka, mahāsāvaka, arahantānaṃ sabhāvasīlaṃ ahampi tesaṃ anuvattako homi. Idaṃ pūjūpacāraṃ idāni vannenapi suvaṇṇaṃ, vannenapi suvaṇṇaṃ, santānenapi susantānaṃ, khippaṃmeva duppannaṃ duggandhaṃ ducchantanaṃ aniccataṃ avinnassati. Evameva sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe saṅkhārā dukkhā, sabbe dhammā anattāti. Iminā vandana mānana pūjā paṭipatti anubhāvena āsavakkhayāvahaṃ hotu. Sabba dukkha, sabba bhayo, sabba roga, sabba antarāyo pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu me. Sīvaliyaṃ mahāthera lābhena seṭṭhataṃ dhātu mahantaṃ puññaṃ vaṇṇantaṃ abhivandāmi sabbadā. Dutiyampi sīvaliyaṃ mahāthera lābhena seṭṭhataṃ dhātu mahantaṃ puññaṃ vaṇṇantaṃ abhivandāmi sabbadā. Tatiyampi sīvaliyaṃ mahāthera lābhena seṭṭhataṃ dhātu mahantaṃ puññaṃ vaṇṇantaṃ abhivandāmi sabbadā. Itipi so sabba lābhinaṃ Sīvali arahaṃ brahmahaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi āhārehi imehi nānāvidhi phalamūlehi imehi pubbehi imehi padīpehi aggehi udakehi sugandhehi madhuhi pubbehi rajehi kambhulehi nānāvidhehi aggarasehi pūjā. Sīvali nāma arahaṃ mahātherassa pūjemi, pūjemi, pūjemi. Iminā pūjā sakkāra anubhāvena yāva nibbānassa pātittabbaṃ jāti jātiyaṃ sukha sampatti samaṅgī bhūtena saṃsaritvā nibbāna bhāvena sabbalābhaṃ bhavantu me. Idaṃ nānāvidhehi pūjā pācārehi pūjānubhāvena Buddha, Pacceka Buddha, Aggasāvaka, Mahāsāvaka, sāvakasīlaṃ ahampi saddhiṃ Sīvaliyaṃ mahālābhi sāvakasīlaṃ ahampi tesaṃ anuvattako homi. Idaṃ sabbe saṅkhārā dukkhā sabbe dhammā anattāti. Iminā vandana mānana pūjā paṭipatti anubhāvena āsavakkhayāhaṃ vāhaṃ hotu. Sammānudhamma paṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhamma paṭipattiyā saddhiṃ Sīvaliyaṃ pūjemi. Addhā imāya dhammānudhamma paṭipattiyā jāti jora byādhi maraṇā parimuccassāmīti. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ. Yaṃ nisivaṃ yojanato rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇopi taṃ parittaṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamā ca mācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye rocanappaṭighassa aññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca saraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabba dukkha sabba bhayo sabba roga sabba antarayo saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sadhu, sadhu. Bahujana hitaya, bahujana sukhaya, etang lukkam lukkam paya. Iyenor ortho olode, he bhikkhugon, goda pittimiyan honai honai, honai honai, logo hidatte, logo sugatte, logo mongolotte, sidi bomo edokke gurinei je hodagan Tothagoto Buddho tar mukkedi prokash gocche, se hoda onusare samesi pratipanno, su pode jeye, uju pode jeye, nir pode jeye, samesi protipade jeye, Bhogoban Tothagoto Buddhor sabok songho uddecche sroddhar gobir bondona gurinei guri ebong ecche je Aizawl-ot bostu moddhe sreshto dan, mohan kothin sibor dan, benne Ugolsuri Sangharajika Buddho Biharor Bihar Odhyokko porom sroddheyo Subodhi Thero Bhantere sroddha gobir bondona gurinei guri aro tubeye suprotipanno Bhogobato supode jeye. Aro je bektigun Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohotto phol margo lab guribar jodi sombhob no oi de oi, se bektigune naki ei niramik puja, amik puja gurinei guri tara punyo uparjon gottak. Ecche bhikkhu songhore seba gottak. Agediyo seba guri ecchon, ikkuyo seba guri etton. Piri to piri, piri to piri, preserve guri, bhikkhu songhore preserve guri ette ette ami ikkunu Buddho hijebe ami porichoy di. Sei karone ei dokke gurinei jodi traditionally jodi dan dokkine bhikkhu songhore denagan jodi riti nibaj jodi no pedo, bhikkhu songhor honodin bajanagan sombhob no olo. Jar karone senotte ei amik pujogan ottanto joruri. To niramik pujo olode sil samadhi progga, orthat sil hotte binoy, niti, achar achoron. Samadhi mane monot ekagrota gorana, pap hamottun baji thana, punyo hamanot ejana. Progga mane monan purity gorana, siyen hotte progga. Ei je sil samadhi progga je manucchobo onusoron guribo, se manucchobo te hotte niramik pujo gorer. Ei niramik pujor darai porom suk nirban santi lab gorer. Te sil samadhi hatte dorkar nei, bekkunottun dorkar karonei senotte iyen hub ottanto joruri ikko manuccho oi gele mage sil samadhi progga palana. Senotte ei sil samadhire, sil samadhi proggare ekku hodai Bhogoban Tothagoto Buddho hoide niramik pujo gurinei bekke gocche. Te senotte ecche ami jemon Tothagoto Buddho ebong tar sijjo mondoli, jigun nahi tar sijjo mondoli elak, sabok songho elak, tara judiyo ba no thagi oi, Bhogoban Tothagoto Buddho judiyo no thagi oi, ami tar sorman puja judi gorode oi, naki punyo uparjon oi gurinei Buddho hoye. Jemon upoma surup, judi hono ekkan high school-ot judi headmaster bo judi no thagi oi, tar pijone je te je jar, te je jidu bai jebo, tar Buddhore seba gurile, bhikkhu songhore seba gurile, jebabe jedokke gurinei aji no jai bap ma uno, thik sebabe sedokke gurinei aji no jai upongogan pede olode jemon Buddho gun ononto, mata pita guno ononto. Ma babo gun jettoman, Buddho guno settoman. Buddho gun jettoman, ma babo guno settoman. Equivalence. Song song hotte. Te senotte ma babore judi jigun nahi osohai bap ma agon, osohai bap ma thebak, osohai bap ma obak, sigunore osohai ok na ok, sigun tor bap ma. Sigunore judi tui judi ei babotte gurinei judi seba, somman, amit puja, niramit puja, amit puja goracche oi, naki punyo oi, gurinei Buddho hoye. Senotte ei pattan amatte hub Buddhism-otte dorkar. Na bile bana bile Mizoramot guri tao noi. Sri Lanka, Burma, Thailand, ei dhoronor gurinei riti ribaj Buddhist-unotte age, punyo uparjon obatte, guribatte. Iben olode ekkan the way of life. Iyen olode ekkan the way of life hobo. Te se moddhedi, ecche sil samadhi progga moddhedi mui hobatte sangotte olode iho halodo suk, poro halodo suk, ontime dukko mukti nibban jodi lagat pebatte sele mage, tomattun hodokkani janana, bujona, sikke lona hub dorkar oye. Harottun hattun bo lage sil samadhi, bekkunottun sil samadhi progga lage. Te hattun no lage niramit puja, bekkunottun niramit puja lage. Niramit puja lage karone senotte tomattun niramit puja jodi guruttopurno oide oi, hodokkani bisoy tomattun uddeccho ebong lokko gom gom gurinei ragana dorkar. Siyen olode jodi tui jodi tor jinghaniye jodi iho halodo sartok, poro halodo jodi sartok obatte satte oi, tottun ei jinissan hamakkai tottun ide iye thaioi puribo. Jodi no thai diye no obo, thele totte mongol. Siyen hi? Siyen olode jemon Utthana Sampada, Bhogoban Buddho ei Utthana Sampadagan olode hub guruttopurno oye. Iyenor ortho olode, Utthana Sampada orthogan olode sojage gurinei ham guri jana. Iyenor ortho olode Utthana Sampada. Hono hono jone besedon, sedon nei, sojak nei, karone ham guriyo baba thogora gurinei goron. Hokke ham gotte pap or, hokke ham gotte punyo or, sini bek pap no pan. Sere sere mane iye gurinei goron, ekdom gurinei goron. Kintu je manucchor moddhe Utthana Sampada mane thebo, asoron guribo, palebo, se manucchor te je hono ham gotte sola sojage ham guri jene je ta jinghaniyan sartok guribo. Ei Utthana Sampadagan olode tin bhage bibhokto gocche Buddho. Ek bhag olode dokkota orjon gorana. Ei Utthana Sampadagan olode ekko human beings-or important olode jodi nijere nije jodi dokkota orjon thaide oi, je hono silpo bidde to dokkota jodi thaide oi, tatte hub mongol obo. Tar upoma surup ikku je bhante agi, bhante ejede mane hiju amattun dokkota orjon tha puribo, gora puribo, boi puttok gora puribo. Manjore sikke dikke de puribo. Thik todrup bhabe ecche je jara nahi lega pora sikkon, lega pora sigi, sikke solat, sikke sikke jabot puri tui dokkota no oj, je jinissan tui no janoj, je jinissan hobor no pai, je jinissan jani no paroi, ekkore A to Z dole gurinei jande. Iyen olode dokkota orjon gorana hoi. Bile ekka ekka pocchoi, puri parai BA pass, MA pass gocchoi. Bile tui bile dokkota orjon gocchoi, iyen ole Buddho akke itto no gorebo. Gorebode hokke, dokkota hokke orjon gorebo. Jei jinissan, jei subject-ot ninei tui lega pora sikkoi, je philosophy-di tui degree-bo loyoi, se philosophy-di tui jodi tottun obhiggota A to Z dole sompurno gurinei jodi thai oi, sekke otte Buddho se bektigottun dokkota orjon age gurinei akkahito guribo, orthat huobo senore. Te senotte ei jinissan hub important, dorkar. Te dorkar hinette iyenore hub manjore sobbota, bhodrota, nomrota gorebo. Te jemon aro ek prokar upoma hoda ami hong, ei dokkota orjon gorana hodagan. Jara nahi wrestling helan, wrestling-o bepare tara A to Z hobor penei, wrestling-o jekke tara darebakkoi, sekke tara thik thik guri no than. Sekke naki tarar jinghaniyanot onek profit eje, onek tenga poje income oi tarar. Iyeno thik todrup bhabe ei je ami ekko buddhi Chakma hijebe ami je Mizoramot bosobas guri, lega porar dik digedi jotoduku sombhob totoduku ami dokkota orjon gurinei guri nijor jattore, nijor somajjore, nijor jagaganore hendok gurinei mui ami balik guribong, hendokke unnoti guribong, ei bisoy dole gurinei, gombhir gurinei mane dokkota thana hub dorkar ei somoyanot. Te aro ejette olode ei Utthana Sampodaganot olode tin bhage bibhokto gocche, ek prokar hoito, arek prokar olode onolos, orthat alsi no ona. Alsi nei gurinei je manuccho ham guri jebo, se manuccho hub pote mane ta jinghaniyanot sofolota lab gore. Tumi sochorachor dego, jara nahi sil palade alsi, jara nahi bhabona gotte alsi, jara nahi proggare obbes guribar alsi on, se bektibo, se bhantebo honodin progress no dege. Je dayokko ok, je upasokko ok, upasikabo ok, sil palade alsi, bhabona gotte alsi, ebong dan dokkine bhikkhu sramon seba gotte alsi, se bektibo dhormor pisonedi honodin te unnoti ege no jebo. Borabor te picche puri thebo. Iyen olode tar niyom, karon, sobab, soritro oye. Karon alsigane emon dhoronor jinis gorai, ekkore jinghaniyan onattok gorai. Lega sikkeyo judi tottun alsi gorede oi, lega modadeyo judi alsi gorede oi, bhante guri thakkeyo judi alsi gorede oi, se manucchobo honodin unnoti podot egei jei no paribo. Tui je poribar goror, poribar gotte jodi tor jodi poribar gotte alsi gorede oi, seyo totte poribar gorana eleng teleng oi jebogoi. Senotte alsi nei gurinei je je ham gore, te se hamot ami libedei gurinei hedong hedong. Alsi olode emon ekkan jinis, jenore bhantegunore ok, dayokgunore ok, margo pholottun sudu gorai. Alsi emon ekkan jinis, je jinissan poribarikoto khoti gore, nijor jinghaniyanot onek onek khoti gore se alsigane. Senotte je bektibo te alsi nei obo, se bektibo druto oda ei punyo uparjonan tumi honodin uparjon guri no parila. Alsime gurinei tumi jekke hotto sroddha seba mon prophullo gurinei je tumi hajjo hormo ni goror, dan sompadon hamani goror, senotte tomatte punyo dorojagan ekdom dobdoba sedokke gurinei hulo gurinei age. Thik tumi din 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 alsime gurinei ei babotte gurinei jodi ham guri jode oi, sedokke gurinei punyo uparjon hami hami, hami hami nirbano doran tumi lagot pai, hei paribagoi. Te iyen olode di nomboror hoye Buddho. Te tin nomboror hoyede olode apaya mimangsa. Iyenor olode nana prokaror gyan, buddhi, bibek thana hub dorkar oye Buddho. Ecche dhori lo ekko jat batto gele, ekko somaj dole gurinei batto gele mage, bana ek pottoi honodin sibere sajiye bujiye no debo. Jemon upoma hoda, ei je nana babotte daniyo dorop thubeyo tumi, ei daniyo doroppani judi bana judi phurodon, toyo mane sekke pe sajon dilo. Te hono sajiye bujiye agede olode jemon sibor age, sabek age, hola agon, nana babotte daniyo dorop thubene thube mane sajiye bujiye dol bodoro dege. Ebong ei jinissan goranayo upojukto, gurutto. Te thik todrup bhabe ek prokar loi hono jinis, hono jaga, hono dej, hono jat mane sajiye bujiye no jai. Ekko jat somaj judi iye gotto gele magen, sajiye bujiye gotto gele magen, nana silpo bidde, je jinde guri no pare, te sidikke gurinei silpo bidde sigi sagai gyan uparjon gorana otiyo uttom mongol, Buddho hoye. Te jemon hono hono jone BA pass gocchon, nana hittedi diploma course goron. Senor hotte mane apaya mimangsa gurinei hobo. Nana prokar gyan dorkar gurinei hobo. Senore hotte. Te sere sere computer engineering goron. Tar poredi computer course goron, computer basic course goron, nana ekkan course goron. Bana ek pode lega siginei noi. So hittedi, so mugedi lega sigi sagai dole thik thak gurinei nijo jinghaniyanore dole gurinei phulo dokke gurinei godan gurinei ragana. Ekko satror ebong ekko sikkitar, ekko jador mani guni ona hub dorkar. Iyen hub dorkar. Te iben olode Uttana Sampada bekkegan, tin nombor puro hoi dilung tomare. Te ekkuno ejette olode Arakka Sampada. Ei Arakka Sampadagan olode hub guruttopurno ebong sangadik dorkari. Iyenor ortho olode, Arakka Sampadaganor orthogan olode, ebong sei sompottiyani dole gurinei rokka gorana, gyan thana dorkar gurinei Buddho hoye. Jara nahi je dhonani thai, se dhonanir proti Arakka Sampada gurinei jodi ragebar moto jodi gyan no thai oi, tare no hobode honodin Arakka Sampada tottun age gurinei no hobo no jebo. Jemon hattun hattun mane sedokke Arakka Sampada jinissan nei. Se pobo jodi nijor hoda obaddo gorede oi, se poboyo se bektigotuno mane aro ekka sopodagan nei. Judi pogude judi po jigune judi bap ma hoda bekkun no goroi, se goran automatically bojong oi jebogoi. Ek. Tui je ecche mok loiyo, tor mok loi judi tor monan judi no bojede oi, dega automatically divorce obo. Tor mok loi sarasari oi jebo, sekke ghor giritti goda nosto oi gelogoi. Dui. Te titiyo ejette olode judi rajagun judi amar odharmik on, tara to judi, tara monanot judi nitto monanot bek ba dhormo gotte, sil palade, bhabona gotte, ei dhoronor kusol kormo gotte, bhikkhu songhor proti harap mono sitto, bisigicche sitto, nana babotte okusol sitto judi utponno oide oi, sei jinissan, sei sasonan, sei bhikkhu songhor honodin dol no oi. Sibeyo mane gom noi. Harap rajabo, dussil harap rajaboyo gom noi, hoye Buddho. Amatte hub iye hanikarok hoye. Te jemon judi hono rejjot judi rajabo judi bojong oide oi, se loge loge projagune hamakkai bojong. Acha, je rejjot judi rajabo judi gom oide oi, se rejjot hamakkai suk santi gurinei, sringkhola boddo gurinei thak. Te je hono dhormo somaj uthan poton oide olode rajabo jeinei je oide. Ecche ami mone guri di ai, Thailandot mane Buddho dhormo jottoki gurinei age, mane ojol soge ami rini sei di ai, dei di ai. Hintu sidugo rajagunnoi ama rajagun bohut tofat, bohut partokko. Te aro jemon Sri Lanka, Burma, je somosto Buddho jati, Buddho dej age, se Buddho dejo rajagun sele tara dhormo riti nibassani hub bhodro, dol ebong sobbota binoy dege tarare. Te thik todrup gurinei judi amar jigun nahi gom gom raja agon, dani sileban raja agon, sigune judi ei dhoronor dhormo porayon, dhormomoti judi onne oi, ami haje arekta sompodagan amatte age. Te ar judi gorot moddhe judi pobo judi obaddo oi diyon, bap ma hoda no suni, mata pita hoda no suni, mata pita obaddo gore, olongghon gore, se gorot do honodin suk santi nei, se gorot do honodin unnoti nei. Tar poredi tui je tenga buji dhon dolot hameyoi, se tenga buji dhon dolot hamiyo opobitro oi jebogoi. Hattarai se obaddo putto obot tarai. Iyen ekkan. Te aro dhon dolottani opobitro oide olode jemon gorot ikko raja thai. Se rajabo judi te judi mane besringkhola, husringkhola gurinei judi jibon jabon gorede oi, joto kichu tar proti tar poribarot ay unnoti ok, tenga poije ettok, dhon sompotti ettok, sen honodin thidobon no thebo. Se iju opobey oi jebogoi, opobey oi jebogoi. Karon mode ek bak nibak, tar poredi bojong manye ek bak nibak, sanda gunodi ek bak jebo. Te aro hoi hittedi tenga poije dhon dolottani thebo. Sei karone dole gurinei judi tenga poije dhon dolot thidoppot gurinei ragebatte sele mage, se dhonani thebar moto nijottun gyan lagede, upajon lagede. Te se moddhedi mui je dhon hameyong, mui je tenga poije hameyong, se tenga poijegun mane hendok gurinei mui utilize gurim, hendok gurinei bebohar gurim. Hi bojong hede utilize gurim, naki gom hede utilize gurim? Te se moddhediyo category bhag age, iyeni category bhag age, Jemon iyen hub gyan dorkar, senotte Buddho dhormogan hub sikke dhormo ebong grohon gora hoide dhormo. Begottun dorkar ei jinissani. Te ei obaiddo huboyo mane sej guri dibo, tenga poije, dhon sompotti rage no dibo. Te a paniye pele do a hoi no pare. Paniyo mane sotru ek prokar. Te aguno sotru, aguno pole ar hi ar hi ar, agun ekkan sotru. Te aro hotte, jodi sur dage ei somosto manuj jodi thande oi, siguno mane, sigunotte mane dhon sompotti jedok kisu tui uparjon guribe, dole gurine thik obot no thebo. Senotte aro ekta sompod ekan hotte, je sompottigani thai ba age, sei sompottigani dole gurine rokka gorana gyan thana dorkar gurine Buddho hoye. Totto jodi se dhoronor bisoy jodi gyan no thai de oi, dhonani honodin no thebo, bekkani opobiy oi jebogoi. Aja gorong ei sikkegan hub gurutto dinei tumi tomar jinghaniyanot hamot lagei pariba, jodi icche jodi oide oi. Te aro ekkan ejette olode samma jibika, samma jibika moddhe sommok jibika gurinei Buddho hoye. Ami hobonge sommok jibika gurinei. Te ei sommok jibika mane hi? Sommok jibika mane hi? Totto jodi tenga poije dhon dolot jodi thaide oi, senire dole gurinei horoj guri janana, guri janana, gyan thana hub dorkar oye Buddho. Ei sommok jibikar moddhe jemon umuleyo holung, serial wise gurinei, mane hebar horoj, bebsar ham, te je hono ekkan, je ekkan banijjo thai, se banijjo proti invest guribar moto tenga poije hamakkai to puribo gurinei Buddho hoye. Te edokke dokke gurinei judi hono paribarik ok, hono ekko upasok ok, hono ekko upasika ok, ei babotte gurinei judi ta jinghaniyan gothon gorede oi, hub sundor, ujjol, dol gurinei tare sajeye jujeye gurinei debo. Senotte amattun ei jinissani hub dorkar jinghaniyanot. Te aro ekkan ejotte olode kolyana mitta, mitta. Mane kolyan mitro hoi. Judi nek loiyo tonekko judi gom no oi de oi, totte judi kolyan mitro judi no oi de oi, seyo tor porihani obar sombhabona ek. Tui judi young agoj, ei young somoyot to somajjinot judi tor pokkedi kolyan no oi de oi, ohitokarok onde oi, duj choritro onde oi, duj achoron goronde oi, duj podedi dhabito goronde oi, sei bektibuyo totte life noi. Judi sob somoi judi sot pode dhabito goron, gom pode dhabito goron, sob somoi, sob somoi gom gom jinissani iye goron, lokko goron, torai nejan, advice goron, sibe olode kolyan mitro obo. Ei kolyan mitro lagot pana, somare gurinei bogana, iyen olode oti, oti jonomor punyo paramiyo depend gore. Sohoje no pai ei jinissani. Te hitte no pai? Oti, oti jonomor punyo parami defect karone senotte no pai. Te senotte nije sob somoi, sob somoi je hono stage-ot thedot thak na keno, jodi sob somoi prochestagan jodi tha jaide oi, naki se prochesta darai naki kolyan mitro sob somoi, sob somoi lagot paye Buddho. Ei kolyan mitrogan olode totte hub important ebong sohai hoye Buddho. Te senotte ei babotte Buddhore seba goror, Buddhore pujo goror. Ei babotte gurinei judi nijere nije sajeye gujeye gurinei judi baj baj guri thede oi, naki Buddhor hodagan, Buddhor desito baniyan dole gurinei tui onusoron goror. Senotte jara jara student agon, tor oyo dibo, ujjol oyo dibo. Te ei je bostor moddhe sreshto dan, moha kothin sibor dan goror. Ei kothin sibor danan motte hub mane iyenor proti ekkan mane gom inspiration oye mor. Mane tomatte mui bhobissot mane future mane gom obo, kolyan obo, babi rongotte. Orthogan olode ekko human beings bana suddho general education judi loi di oi, sei bektibo naki mane tattun balokkani obab pai. Iyen bole obab, te bana hobor pette olode general education-o bepare. Hintu dhormo education-o bepare te hissu mul totto no pai. Karone Brahmare hedok gurinei sroddha gore, Buddhore hedok gurinei seba sonman gore, bhikkhu songhore hedok gurinei seba sonman gore, ta uddeccho no thebo. Ta bana general education-o bepare hobor de. Bole omuk chapter-ot, omuk pholonat, domonat, omukkan somukkan, ei dhoronor gurinei ta degei dibo de. Hintu ei bepare ta uddeccho no pebo. Siyo tar puriyani obo. Te senotte se babotte ekko human beings-ot mane both side-odi, ekko jemen dogan do boloban gurinei jidu mone oi sidu uri uri jai. Thik todrup bhabe ekko munissoreyo sedokke gurinei donogan milinei mili, ekko loge milinei mili judi uri jai de oi, je mone oi, jen icche gore, jen darot pai, te se haman sadi guri paribo. Tare ham gotte sole bhodro, nomro, sobbota, bhodrota gurinei te bebohar guribo. Hubot hare hendok gurinei hi bebohar gore, sini te bekkani udis pebo. Ecche bap mare hendok gurinei hi gore, te udisso pebo. Bhikkhu sromonore hendok gurinei gore, udisso pebo. Ekke Buddhore hendok gurinei kritoggota sigar gore, tar ginan hendok gurinei seba gore, te udisso pebo. Tar jibonan sekke dhonyo oi gelogoi. Senotte dhonyo judi guribatte sode oi, tomar ei jinissan lagatar gurinei toma hamot lagi jagoi. Undi general education olor, undi dhormo education olor. Por por hi guriba, jododugu sombhob Sunday class peleba. Mijogune prottek sonibar, prottek robibar hissu hamorot no gocche gurinei every Sunday tara girjat jei paron, church-ot jei paron. Te tumi every Sunday ok, every Saturday ok, te tumi hiyongot enei badelottun jeni nahi basic hoi, Pali basic age, seni tumi itte sige no patta. Ecche tomare judi bornona sige baje dile bagan, pholona tui hode thude thude gurinei hoi. Te senittun do doubt uri jebogoi amar. Karon bekkanidi perfect, ponyosil lona perfect, ponyosil prarthona perfect, khoma prarthona gorana, tar poredi Buddhor noi gun, dhormor soi gun, songhor noi gun, bondona gorana, ini bekkani sekke tumi janor. Te bana janor to janor, aro meaning ani thekka duriba. Itipiso hole hi, Bhogoba hole hi, Arahang hole hi, Samma Sambuddho hole hi, Vijjasarana hole hi, Sampanno hole hi, jemon ami ikkunu hobor pei. Itipiso Bhogoba Arahang, iyen olo hotte Bhogoban Arahat Sommok Sambuddho, bidde acharone poripunno, suge 31 logobhumi, uttoti noboriye domon purush, pot degediye sarotti satta poran bola moddhe te ekko manuj, tare hotte Bhogoban. Iyen thek gurinei bujei di janon. Te tumi judi ei dhoronor gurinei judi hamot judi lagi theda, tumiyo jagila. Sekke question arise no olun. Dile pholonan judi odo, domonan judi odo, omukkan judi odo, ami do buji pailongon, sigi pailongon, jani pailongon. Iyen sekke question no udilun toma monot. Question no udilun toma monot. Senotte jai hok, ecche je Kothin Cibor Dan bellenot or. Monanot hub sroddha uddor gurinei belle sobabot ajil obatte chesta guriba. Ajil tenete jahate tomar dan punyo sompadon oi. Ei asa borosa raginei ragi bego sejadi aro ekbar Tothagoto Buddhore sroddha guri bondona gurinei guri. Ei songho dolor moddhe begottun bej dangor bhante sroddheyo Subodhi Thero bhantere sroddha guri bondona gurinei guri, aro songho uddicche sroddhar gobir salam gojinei goji ecche dur durantottun ecche punyarthi brindo, tomare ebong bek pranigunor uddicche mui je dhormo dan gurilung, ek sero poriman oleyo mo punyo obo. Se punyo rasigan tomar uddicche ebong bek pranigunor uddicche dan gurinei guri ei danor phole tomar nirbanor hetu utponno ok honei hoi mor iyot dhormor hetu upodesan bujei dilo. Se loge loge ecche dinne paba boyo ses olo. Ohadi lare lare, ju sei sei tuli, punyo bola Visakhare monot bani, ohadi lare lare, ju sei sei tuli, punyo bola Visakhare monot bani, ben guni jo ma bon lok, ben guni jo ma bon lok. Ohadi lare lare. Jugor sannen ala jala, Buddho halot no elo sibor. Jugor sannen ala jala, Buddho halot no elo sibor. Songho udije hale da, Visakha dije guri pogodan. Songho udije hale da, Visakha Ei Bekkune tahole sadhubad di. Sadhu, sadhu, sadhu. Accha, oye bol sen, ja oye sen ekka jadi side goro. Te mobile ani silent, iye, flight mode-ot thoi no parileyo silent mode-ot hamakkai thoba. Te program-o sere sere bek indi undi chiring biring no gurinei, jate ekkena bodrota guri, mane, hoda no hona de. Iben bar bar, bar bar hojoli, ma bonun bap bheiun ekke hoda no hona, no lagile uttoni ekke sibeye bade tona. Ekku ami begor age Tothagoto Orohot Sommok Sombuddho uddecche sadhubad dinei amar belle madanor ei danottom kothin sibor dan onusthanan sara iye suru guribo. Mui mone gorong amar sroddheyo bhante jiyen amare ei sobhabo arombo gorar agedi je adessan diye, je upodesan diye, mone gorong je bekkune ami senore mani suli suli jahate arombo hoite sej song ami dole dale gurinei ecche dhormo sobhabo ami somponno guri pari. Toma sudu aro ekbar mo pokkottun, committee pokkottun, osesh hojoli rolo, jahate ei mobile ba jiddur pare nirapotta gurinei ami srobon guri pari je dhormo onusthananot. Sadhu, sadhu, sadhu. Tale ami ekku arombo guri ditte je, prothome ami Tothagoto Orohot Sommok Sombuddhore bondona gojebong, se poredi Triratnore, tar pore amar bhikkhu songhore. Ei porjaye guri ami jebong. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante saṅgho dvārattayena kataṃ. Kaṭhina-cīvaraṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema kaṭhinaṃ attharituṃ. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ. Hono phol no obo. Senotte mor byaktigoto pokko aro committee pokko aro bekkunore iyot jidukku ami iya jure hajar hajar bondona ebong kritoggota sigar janang. Prothom je kothin sibor dan guribong giri ami protiboddo oye nijore nije ekkan onuprerona jageye, bekkune judi, bekkuno monot judi se chetonabo no jakko, ecche ami je ei kothin sibor dan gurinei, eyot je ami punyo khetro, punyo bajar hulibatte, ami je punyo gurire sujog nijore nije guribatte, hono dine iyen sombhob no olun. Senotte mui committee pokkottun tomareyo bekkunore enne dhoronor mohot ham aro bare bare aro ami ejette jon, ejette somoyot bojor baine ami guri pari. Ei aja ragang ebong bekkuno sidu mui hujuli gurim, tumi enne gurinei enne mohot ham bekkune jone jone jogdan diba ebong mon chittot bekkunottun utponno gurinei guri ami enne ham aro adol loi pari. Jehetu amar ei Buddho dhormo olode ekkan tradition, jenore manob kolyan hoi. Ei manob kolyan ham gotte Hodo dhoronor amar bada bigno hi hi eje thik nei. Tar sotteyo amar sahos, amar je dussahos, amar je monor bidire ekkan je ami guri parana ekmatro tomar sombolor darai, tomar protiti kayik, basonik, manosik sombolor darai ami je Sorboprottom Bhogoban Buddhore bondona guri, dhormore bondona guri, te aro ibot sroddheyo Ugolsuri Bhanter loge jidukko aro bhikkhu songho agon, tarare bondona gurinei, ar jidukko Aizawl Sagalabarayo je jidu aro ecche Aizawlot je karone odosat ene ecche ibot egottor oyondi, sei Aizawlot ba ei Sibuddanot, prottom barotte Sibuddanot ayojon gocche dhormo holabot jidukko ecchon ba onekkei dan dokkine goranar poreyo, chanda danda denar pore hono karone ei no paron ba hono ekkan karone ei no paron. Ei bek upasok upasika idu mor jonmo jonmantoror jettoman ekkan doj parami pureyong, purei ejongor, jittur puri ecche perfection. Sei punyo darai bor magong. Tomar bekkun era bera poribaror ghore bare suge dinei de. Aro sei loge pittimit jidukkun dekke no dekke hai durot sigon dangor poran bola agon, bekkun sugi odok, ei kamona loi mor ecche dhormo desonan suru gorongor. Te ecche ekko amar birat dol din, birat subaggor din. Dhormo desonagan arombo guribar agedi mui arokbar hojoli gorim. Jara jara at least buje para manuj, tara bilkul silence dinei, bhodrota bojai ragenei rage Buddho dhormor songho idu, dhormo desona idu, Buddhor je omrito bani pat gora or, ibenire sroddha ragenei rage ekkore jittur pare utton sibegi guri tana. Hitte ami kormo ar kormo pholor bicche jidi, bujoni? Dhormo srobon gotte je manuccho intentionally hobor pai, te buje para manuj, ibot ekko dhormo sobha, Buddhor bani soler, hobor pai. Tobuyo aro oggenota poro para, poro para guri judi gore de oi, birat oporad oide. Musabadar moddhe ekko ekko dela agede olode sampappalapa hoide, ogunor hoda, banney hoda. Bhogoban Sommok Sombuddho ekbar jonmai, tar jettoman ekkan ayu kal, tai se bidiredi dhormo desona gore. Sen hajar bojor ba hoyek hajar bojor pore aro bilutti oi. Lokkho lokkho bojor sok Buddho sason nei gurinei thaide pittimigan. Songsarot Arjo Ostangik Margo hi, Sari Arjo Sotto hi, Ponchosil hi, noyo thande pittimit lokkho lokkho bojor song. Ei sei somoy pore sunyokal hoide, manuj prai mano dokke. Mane onek somoyot hi oi, dogon ole babe ji no sinibek, mai bo no sinibek, ei dhoronor ekkeyo somoy eje aro. Birat bojong odhormor somoy. Ei kolpo hajar lokkho bojor bidi jade jade aro ekko mohan sotta punyoban paraminei Buddho dhormoganore aro sil somadhi progga bidorshon bhabona gurinei rediscover gorede. Je technique-ko loi ontor mono hajorani totally singori sutto ugure di pare, ei technique-ko discover gore, poran bola mongolotte dhormo desona de. Tar mane hoto durlob. Icche golle je paide ei dhoronor jinis noi. Ar se Buddhotto oregi sari osongkho lokkhadik kolpo bile Buddho iye gocche de, parami pureye de. Buddho na ona ekke bile bana samara modi hoide ei dhoronor hoda noi. Sohoj manye Buddho oi no pare, jodio Buddho hoide saita hoile bekkune oi pare. Hintu se dhoronor tyag titikka nine nije parami poripunno gora pore. Sob jone no paro. Bari birat biriya shokti, birat ekkan egen shokti lage. Sei koti koti manyor moddhe ekko thaide, ei dhoronor manye ekbar Buddho oye. Sei Buddho jokke nahi Buddho desona gore ba bhante dagi desona gotto, hoto durlob Buddhor desona sunibana. Ei se desona sunode somoyot jodi ami poro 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 putte hitti ekkore neje ogunor hodani ei je ekkore iye guri de oi, oporad oide hitte. Buddhor banigan hoto ekko mahapurush tyag titikka ninei puran bola mongolotte desona gocche. Siyen sige. Se bidire je mui disturbance sristi gorongor mui. Jaguluk sristi gorongor, musabadar moddhe ejede siyen oguno hoda hoi hoi, sampappalapa hoide. Musabada jara hoba, angor obak dogon ole sigun, dogon ole dat piri obo sigunor, hoda ole ek durottun mu poja banney gilibo. Ei chewing gum heye pure noi bak sigune monore poja banney gile de hoda ole. Ei dhoronor manuj dega jai pittimit. Dat piri, ei musabadar ei, sigunor hoda sur korkoj obo manye gom noi bak. Ekke poranye holeyo bucche hotte dok, ei dhoronor manuj ek dagi agon, hoda hona suro no janon de. Ei ago jonomor musabada hona iye hole. Sigunore manye hamo jele hono jone guri diten na. Sigunore manye hoi no pan. Ei hodokkani musabadar phol. Ar jehetu dhormo desona goranar somoyot disturbance gore, mor bala sroddha nei, mui bala gome no sunongor. Mo dagedi ekko ekko manuj do hoito thei paron, jigune mon di Buddhor hodani sunodon, jeni bhante dagi hoi dedon. Indi budu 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 gotte mui sindiyo disturb or. Ei se pabor phole dhormogan je ekko manye sunibatte sar, bujibatte sar Buddho sikkegan, se moddhe mui hele hele hoda hoye je disturb gorongor, se pabor phole manyor mukti nirban lab gotte se iye bo aro ubudo guri ada dore. Nirban jande pugedi ekkan hoda, ter pojime itte der, itte manyore bada dette bu. Ei durot oi jalloi ta, ei bhobo chokro iyettun mukti oi jana. Senotte ei hoite ei barayo jidu jidu dhormo desona or, bhantettun ba hono ekko bujoi je manujottun bar bar, bar bar jogar para no goriba. Oporad iben ekkan dangor ei dhoronor. Senotte Burma dokke dejot ekjone dhormo desona sunileyo seja nei, ek lage sunileyo seja nei. Juru impolite, very rude, ei dhoronor ekkan mone gora jai de siyen oporad. Mane dhormo desona hodon, Sommok Sombuddhor bani jot huor. Se jagat mui hon beda oyonge, boro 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 lecture mariye, ekkore igun no hole no jidokke. Iben ekkan birat impolite, dol nei. Tasara ei sittun bej oporad aro iben jonme jonmantore. Senotte jokke jokke dhormo desona or ba ittun gele oyon, posabareyo sob somoi, sob somoi sikke diba. Dhormo desona gotte, dhormo hamot disturb guribatte nei, birat pap. Senotte, jai hok, ecche sei kothin sibor danot ayojon gocche, holabot jidukku dayok dayika, shraddhaban dayok dayika ecchon. To আমাদের চেয়ারম্যান সাহেব বললেন, আমাদের বড়ুয়া সম্প্রদায় থেকেও অনেক উপাসক উপাসিকা এখানে এসেছেন। আপনাদেরকেও আমরা ওয়েলকাম করি ওয়ার্মলি, আর ভবিষ্যতেও আসবেন, এরকম আমরা আশা করি। কেননা বুদ্ধ ধর্ম শুধু এক জাতির হতে পারে না, বুদ্ধ ধর্ম সবার জন্যে। শান্তি সবাই চায়, আর ভগবান বুদ্ধের শিক্ষা হলো শান্তির জন্যে। এই জন্য যখন যখন এখানে বুদ্ধ ধর্মের কোনো একটা কার্যক্রম, প্রোগ্রাম হবে, আপনারা সব সময় ওয়ার্মলি ওয়েলকাম। তো আপনাদেরকে আমি ধন্যবাদ জানাই। Te ecche je kothin sibor danot hoda hobar agedi, protthombar Aizawl-ot je student lega pora sigonde, ei amar po jigunore, po sabagunore dhonnobad no dinei mui thei no parongor. Ei sibor dano barayo onek kisu social work, bipodot pocche manjore iye gorana, officially nana hoto kisu iyette, isu ude, initte je dedicatedly je amar po sabagune ham goron society-tte, amar poran bola mongolotte. Mui degong, follow gorong ba dega jai hone hi gorer ajkal. Ei Aizawl ar Lunglei thande Changma pobo bekkune mondi ham goron, jidukko jidukko association, student association na. Hintu igune home state-ot agon gudigi Aizawl ar Lunglei po sabagunor ekka bej bor porede ham gorana. Indi osukke elak, undi somajo ham, undi bile ei office-ot jabar, ei jagulugo ye somada gorogoi. Birat tyag je tumi ekkan sik iye goro. Poran bola mongolotte, dhormotte, ama jattotte, senotte. Ecche protthombar Aizawl-ot hoito idu balukko satro ecchon. Hono ekkan program-ot do mui tor special program-ot no milong. Senotte ei holabot jidukko ecchon ba je ei no paron. Aizawl-o satrogunor proti mor ekkan birat moitri ar koruna tumi je ham goro. Se poredi aro ibot je jidukko dayok dayika ecchon, satro aro tarar family, posaba sogi agon di onekke hoyekko permanent family ete paron. Mostly olakke ama manucchun posabar bale jobatte, posabar gom obatte, tara bobissot babinei babi hiye sagori gorodon di, Iye pogunore gom sikke dibatte ei dhoronor ghor bani agonde. Permanently ei dhoronor poribar do je hom ekku ekku thele. Senotte ei je hottom barot je sibudan ayojon gorila tumi, hoto bhagyoban, ei bhante guro ene ene jade jade jana no oide. Iben oide tomar ekkan punyo elode, ei punyogan orjon guribatte. Te hottom bar je sibor dan orone ei sujug gore no arene sibor dan gorile. Bhogoban Buddho hotte hono ekko jati, hono ekkan dejot jodi manuj proudly unnotottun aro unnoto obatte ole seran jinis lagibo tarattun, hotte seran effort gora puribo jinis. Tarar moddhe monor sahos lagibo seran jinis iye guribatte. Hiyani? Jenore sattaro sammappadana hon. 37 prokar bodhipokkiyo dhormo moddhe serbo pore viriya ugure dede mane, viriya mane effort, persistent effort, chesta gorana ba gom hamotte lagi thana bar bar, ibenore viriya hoide. Sei sattaro sammappadana moddhe serbo je iye Buddho iye di, se moddhe olode Buddho hotte ek nomborot jei bojong hamani ejo song gora noi, jinghanit society-t emon ekkan oporad ham ba society-t ba jinghanit amon oye. Je bojong hamani ejo song gora noi, seni sara jibon gori no pai para ei dhoronor chesta tana ek. Je bojong hamani age janinei no janinei bhule bedome gora oye, bojong ham seni ju omongol, hoito nijor omongol, hoito poror omongol, poranular omongol. Ei dhoronor pap okusula ham, jei hamani hono bhule bedome oggenota obosta oye goileyo, seni ditiyo bar jahate repeat no oi para chesta gorana hoide Buddho hotte. Aro je niyotte tin nombor bu, jei punyo hamani age gora oye, bap mai gocchon, gedi gutti gocchon ba ama jibonot gocche, sei punyo hamani bar bar gori jebatte, continue obatte, society-r moddhe, culture-or moddhe jen ekkan dol jinis age, senare continue ragana punyo hamani. Aro jei punyo hamani ejon no guri ami, kusol kormani ejon no guri, seni jahate guri pari para chesta gorana. Ei je Aijolor moddhe jei punyo kormoan ibot ejo gora no oi kothin jibonot, senore je tumi gori de gela, iben ekkan history, jara jara ibot iye oyo, history create oloyo, tar sarayo mohan punyo bhagi tumi ola. Senotte Aijolot jidukku, jidukku nang mention guribenne, jidukku ei hamanore poripokko guribatte lagi royo, bekkun dhonyobad pebar joggo, appreciation pebar joggo. Senotte te ekku ejette olode aro tumi je ekkan dol ham goccho, hoito bobissode aro ekkan dol ham guribatte sujog peba. Hiyani siyen? Burma dejor one of the top most senior monks, mane Burma dejor jara ye most senior bhanter moddhe ekku. Aro Burma dejot begottun bej influential monk, most influential monk jibe age, Sitagu Sayadaw, U Nyanissara Sayadaw yo hon tare. Sei bhantebo hoito Kamalanagar ebar age December-ot Aizawl land guribogi. Routine-an hi dhoronor, hi dhoronor oi pare, hoito idu ek hold o guri pare. Jokhon ole direct helicopter-e bhanter jodi time hom ole direct helicopter-e ami tare ni pari. Hoito se somoyot bhantere ekkan warmly welcome dibatte. Se somoyot o ama Changma jattune jene je ekkore je mane dol banner ninei, dol flag ninei welcome gorana be dorkar. Burma dejor moddhe most influential monk hongotte mui. Je manuchor tenga pada bojine boji Aung San Suu Kyi hoide general-un, montri president-e je manuchore seba goron doi, nije gari sale sale hospital-ot nejan, siyong loi dedon doi, ei dhoronor bhante Burma moddhe begottun powerful. Je manuccho United Nation-ot jenei prithibir biswo leader-ore santir bani desona degoi, je manuchchore milibette Pope Benedict-e nije signature gurinei guri invitation parai, je manuchchore milibatte Barack Obama Burma sidu eje, ei dhoronor manuj, all rounder monk ibe. Ek somoy birat sadhona hocche, jaro mental strength eto dol, eto doromoro, sriti dol ei bhantebu. Jar punyo bole, jar quality ni dinei sara Burmai ajur je manuj. Sei bhantebu hoito amare sebatte eje, jedok lun thaiye, ekdin thaiye, hodin thaiye, sen ami aro iye guribo. Sei bhantebore welcome guribatte hoito sujog pebong ami. Siyen ekkan aro dol ham obo. Sidiyo mui tomare aja ragam. Te ekkan olode aro, mui do Burma thangoi 6 bojor olung bhante holo. Burma sidu ekkan tradition agede. Je hono manuj ekko bare jai, bare iyettun jokke ejegoi, nijor hojpeye, bondhu bandhob, somajjegunore hiju ekkan gift ani de, jinis ani de, iben Burma tradition. Burmat 6 bojor agongoi, hoito tarar good tradition, dol dhormo iyegani mui sigongor loi. Hintu se jinissani mui sikkongoi, hobor peyonggoi, o, je hono durot gele, sigon ok, dangor ok, jeni ori pare, nijor apon manuchchore, gom manuchchore, somajjebore ba bap mabore ekkan gift ani de pare. Te sidu jeyong, seni bekkani dekkongoi mui. Te sittun seni sigi sagai mui je Mizoramot ejong. Ei moddhe onekko dayok dayika agon, jigune more apon gurinei sroddha goron na hojpang. Hintu eto boro Burmat sedokkani sigi sagai bhante hissu ani di no pare. Edokko je manuj agon, igunore material gift ani dile dogan ole tenga ina hulebo more. Tenga dile dogan ole budi dangor oi jabo, iyeni ekkan hoda age. Senotte 5-6 bojor sidu tenei te jen ekkan ajol gift mui sikkongoi. Bhogoban Buddho sikkegan jen ekkan ek di okkor sikkongoi. Sei giftan pedo bidire, mono bidire borinei anyo. Senotte toma idu hiju somoy jedokkon age, sen mui je tomar suk ar mongolotte hobatte jen. Te ecche ei topic-ot jehetu bekkun olakke students mostly, te aro jigun bap ma sigun olakke student guardian ba hudukko aro onyo onyo manuj, bej bak olakke either student nole student-o guardian, ei dhoronor manuj, ar bagi hudukko onyo onyo hame, sagori je office-o hame ecchon. Senotte ei dhormo desonar iyeganot student-o ugure ar grihi ugure hoi ekkan hoda mui rageyong. Te senotte ei point-un hamakkai sigi jeba, Bhogoban Buddho hoi jeye bani. Je hono ekko manjore jodi bijer gurine sode oi, tui bade habore juge sandi hebar sanni, hono jone no san no hobak. Hintu tobuyo itte manje successful no odon. Hudu gap age, hudu lapse age, hudu ekkan bhul age. Bhogoban Buddho se desonagan. Te senor parai ama student-uno ugure hodokkani mor advice debo, jehetu idu ecchonde bekkun olode jinghani ekka dol guribatte. Ei ajai nole bap mai padiyon ba tumi eccho ei dhoronor-te. Senotte Bhogoban Buddhor desona hi hoi ei ugure? Ibenore mui ecche desona guribatte jem. Bhante benne iyot hiju short di hoi jede dekkong, hoito somoy hom elo. Ditiyo bar aro hiju hoyekko point mui sittun repeat gorim. Ba mor research gocche experience-o hodokkani aro hoda hobo. Te se moddhe olode ecche je Aizawl-ot pottom first history banene bane tumi dhormo hoda sunibatte sujog pela. Ama Changmagune dhormo hoda hom hobor pede hitte, ami olode dhormo desona hom oi juni bai hoito boiyo hom pori, onek manuj agon. Hintu ecche hono ekkan karone je ekkan birat subaggor karone je sibor dan oye, birat dhormo sobha ayojon oye, pattur turu tumi eccho. Dhormo desona sunile Bhogoban Buddhoi Anguttor Nikaya nang ekko boi age Sutro Pitokot. Sei Anguttor Nikayot ekko sutro nang dede Dhammasavana Sutta, mane dhormo desona sunile hi phol oi se ugure pacchen dangor dangor pholo hoda Buddho hoyede. Senotte mui hojoli gorim, dhormo desona sunana dorkar, jittur pare boi poranayo dorkar. Se pacchen pholo hoda Buddho hoyede. Je manuccho dhormo desona sunibo, age je Buddhor banigani te no suni, seni sunibatte sujug pai, ek nombor, birat ekkan phol tar je. Age Buddhor bisoy hobor no pai, no jane, hoito no dege, se jinissan hobor pai te dhormo desona sunile. Ek nombor. Di nombor ole age jodi te sunye de oi se dhormo desonagan, seno bisoy jodi hobor peye de oi, ditiyo bar sunonar somoyot se jinissan aro dar dol gurinei revise or doromoro gurinei monot some. Te tin nombor pholan olode dhormo desona sunile gom de sobottun gom hoi janon de, bujon de, ei dhoronor manjottun dhormo desona sunile doubt ani clear oi jai. Buddho dhormor bisoy je ekkan no bujje, sondeho jinis age gome buji para no jai. Ei jinissani clear olo, tin nombor. Ser nombor olode dhormo desona sunile manjor mitte dristi sittottun, wrong view, wrong thinking-ottun right view, right thinking utponno oide dhormo desonattun. Hiyani amar Changmar moddhe age, oto kisu iye bojong practice elo dhormo nange. Te bile buk sicche huro hoite ta aro hodo kisu ta mana ei bujo, sei bujo, oye bujo, buro une hobor pande, mui do ekka ekka sunyonge. Amattun senior jara bap ma somottun tara aro bek hobor pan. Duniyar pujo hada sige ei dhoronor goron. Even hoyek bojor ageyo porjonto buk sicche huro dena goi dhormo ole ekkore ei dena, guru habana, sugor habana. Pholona bile ta babo dhormot paccho moj khai pacche ole nang dangor je sokkene nagodol. Paccho hai paccho bile. Doccho guru happi ei dhoronor onek somoyot elo ama. An iye ager somoyot, 50 bojor agedi, 40 bojor ei agediyo ei dhoronor jinissani elo. Hintu jokkettun dhori ama idu sojatit ba Arakanottun bandeun ene jara jittur janon bejera. Bujok no bujok jen ekkan hoi pacchon, ni dege pacchon, degeyon di bandeun. Senotte dhormogan je manuccho gecche gecche guri bujibo, mokkuno idu kritoggota jinissen jagibo. Kritoggota jinissen ar dhormogan olode iben dibak oi no pare. Thik senne, jehetu hodar barrier, language barrier teleyo, hodar jamela teleyo, karaga ai, bondona gor, Ponchosil lo, hiyani hiyani ekka guri hon do tara mokkune, mane tumi je seba emon ekkan jagat jiyo jot nijor jati ekkoyo nei, bekkun onyo jati. Se moddhe aro hoda no bujo na. Tara hole hi godon nahi, putteri madodon nahi, hi gotton nahi, ajileyo ekkan sondeho, sondeho bab. Heccha hoyto noi. Hoda no bujje jagat gai gai ekko manuj tana goi. Sei jagat hodo tyag titikka lone loi mok bhante une je age amar 50 bojor, 60 bojor agedi ejjon de. Hela hoyto noi siyen hintu. Sei jagat siyani otte otte ami fully Theravada Buddhism amare aro sigeyon. Age do lori hori hi hi elak. Lorire mui honodin criticize no gorong. At least jen tara bujjon siyen nang dinedi siyen practice gorne guri Buddhist ijebe do rageyon. Senotte na ami peye. Nole do onyo dhormo hodong goi do Allah Allah hori hori gotte dokkon dingani gelun do. Hudu ar se Buddho dhormo. Senotte dhormogan je manuccho gecche bujibo, kritoggota jinissen se manucchor bidire ebo. Sen ei je Arakano bhantegun jidukkun je ejjon hoyto guri, sigunor proti birat osim kritoggota jage. Dhormogan heli bujje de. Senotte se poredi bhantegun jokkene amar aro nijor jadottun jittur pare sige sagai soyong nijor bhajadi jokke hoide dojjon, bile upasok iben gom noi, dayok iben gom noi. Ago dinot do bhante je hottibottun pani heye, se hottibottun onyo onyo pani no oi. Bhante bana manuj nole de lagon de, ei dhoronor ekkan bicchej onegor elode ai. Hintu se jagat sini bek clear oye, o bhante mane Bhogoban Buddhor omrito desonani boi nejeye ekko dut. Iben jokke nahi se bhanter purity jinissen jakke manucche gai gai clear or, dhormo desona sunyon, jar phole ikkunu ui je mora tora sadinye sadinye ole buk sicche uro, sat sora uro, pach sora, jalo mach, hi sora mach, ei dhoronor je thubon manye, sini prai hom dege ekku. Hitte ui je dhormo desona sunonar je ser nombor pholan Buddho hotte, bojong dristittun, mitte dristittun sommok dristi utponno oide hotte. Wrong view-ttun, wrong thinking-ottun right view, right thinking utponno oide manucchoro. Senotte onek mobile-ot game hele hele hara hoi, hattor gajot takkara hoi hoi, koto hissu solajoli gori gori. Ar oneke de onole succheng more dori dori onek rong goro hissu gurinei somoi no padan na hijek hari hari. Se somoyanore ekka hiju jittur pare hom gurinei ei Bhogoban Buddhor sikkeanore janibar hitte hijeni. Jidu jidu Buddho pujo or ekkan dhormo desona program obo, no batteleyo jana se Buddhor desona obode. Sot do card dinedi ekkore nagojol gurinei guri ekkore biye letter pada no pore do sot. Ayojon bujibar ei je jodi thai di oi, je bado hano pore loi sot, tare hoito lagibo. Mui do dhormo desona sunibatte jangotte. Jara prokrito Buddho dhormoan hobor peye sroddhaban manuj, bhanteye dhormo desona guribe hono hitte pujo or ole ekkore hiji jebakke jana dorkar. Amar sei jinissani hom gorir kudigi, jar phole onekei basic Buddhism hobor no padon ama idu. Dhori jo Ponchosil prarthona hona oi pare ibot ekko ekko gurinei. 90 hoide pare 90% manye Ponchosil prarthona no jane hintu. Do amattun ekko bar bar, bar bar sini sigana dorkar, bap-bei ma-bon lok. Somoyo loge amar mentality bekkani poriborton gorana dorkar. Senotte ei je Dhamma Savana Sutro moddhe pacchen phol, tomare mui appeal gorim bejidi sidu dhormo. Burma idu ekkan tradition agede, jehetu dhamma danang, sabba danang jinati. Joto kichu dan age se iyer moddhe, dhormo dan ole begottun. Iben ore amata dan oi. Amata mane omrit, jen no more. Je dhormogan practice gotte gotte nirban porjonto lungi paregoi, ojor omor sei moha santi, moha suk nirban lab guri pare, moron nei, jora bedi nei. Ei senottei dhormo danor aro ekkan nang olode amata dan nang olode, omrit dan gorana nahi dhormo dan. Senottei Burma sidu ekkan tradition hi agede, ei dhoronor tarattun purnima ele te Buddho pujo dibong, ei dhoronor nei tara idu. Je je pare sei dhormo danang, sabba danang jinati. Ekko manuj hada bonodi jatte manuchchore phul banedi padana, ba phul banedi jade jade jittun lunge sittun aro bej nirbanor mukke ogrosor gorana tare dhormo desona Buddhor sikke dinei di. Birat ekkan punyo iben. Bojong manuchchore, bap ma hoda no sunede manuchchore, buro buri sogon no baje manuchchore, borjon summon sogon no baje manuchchore, bhodrota, nomrota, politeness sigede na. Okusol hom, durdanto bojong ham, murder gorede ei dhoronor bojong manuchchore sei kusol podot, gom podot phirani gorana. Ei senottei senore dhammo danang, sabba danang jinati Buddho. Mohadan de iben, begottun highest danan. Jen nahi belan udile, jen nahi se belo sodogor moddhe jodi ami jotoi powerful ekko light thoi di oi, sei diyabor hono ekkan na gunyo nei, iye gunyo nei, se iyeganor. Thik todrup onyo onyo joto dan age, se moddhe dhormo dan, ei dhoronor dhormo dan begottun highest. Burma idu sei punyoganor bagi obatte hi gorida? Dhormo desona guribe te Dhamma Pathika hon, sigunore Dhamma preacher, jigun skillful, jigun government-e appoint gocche, ei dhoronor iyeyo agon, ei dhoronor manuj. Sigunore dagi dagi program gorede, o pulona, birat birat banner tangei dibe don ole, ek mas agettun dhori, der mas agettun dhori. Omuk dine omuk jagat bile omuk bhante ebo dhormo desona guribo, bekkunore invited, ei dhoronor gurinei. Onekkor do hono soyong nije modi onek dayok dayika agon, nije modi hone hoi manjore hoito dhormo sige diber ei dhoronor hoito skillful-o noi. Hintu emon ekko bhantere dol guri pang guri gara, ayojon guri gara, ei se dhamma danor bagi obatte ei dhoronor tara organize goronde. Ei tradition-ani sigena dorkar. Idu udu mojit ikko ba manuj era bera agon, igunore dagim ikko bhante Dhamma Pathika jibe dol dhormo desona di jane. Ei dhoronor bhante dagi dagi dhormo srobon gora bajodonne. Senottei ecche je student ar iyegunore je grihigunore mui hiju ekko hoyekkan gift ani do, dhormo gift. Sei moddhe olode Byaggabajja Sutta. Ei sutrobo, sutta mane sutro, mane desona. Ei sutrobo onek somoy onek jagat desona gocchong mui. Onekei mo desonani record gocchon, onekke sunyon, ei dhoronor hobor pang mui ba ei dhoronor hoyekko ai, benne ole ei siyani. Onekke hoyto suniyo paron ei Byaggabajja sutrobo. Onekke suniyo no paron. Jara sunyon se atte siyunor ditiyo bar aro dhoromoro ok. Jara no sunon sigunotte aro mongol. Sei Byaggabajja Sutta ba Digajana Sutta Buddho amolot je ekko desona gocchede, ei householder life-ot successful ba happily, peacefully, suk ar santi hejebatte ekko sutro desona gocche. Bhogoban Buddho jagattun jaga, jagattun jaga guri guri berade berade dhormo desona di di berade Koliyo rejjot. Tamma olode Koliyo. Oneke hobor no pebak Tammabo hon bongso. Sakko bongso do bek bage hobor pan. Tammabo Koliyo bongso Buddhor iye. Ei se rejjot Koliyo rejjot dunge hoide dhormo desona gotte gotte Kakkarapatta nange ekkan sigon town-ot, small town. Sei town-anot jeinei je Bhogoban Sommok Sombuddho bas gorello. Sei Kakkarapatta jagat ekko Digajanu nange ekko manuj business goriye, sigon sagon ham goriye, e dhoronor manuj, je businessman, middle class ba higher middle class manuj jani oi pare. Jeinei je Buddho jokke jeye sunye, sidu jeye sunye babette. Onekbar Buddho ecche ba dhormo desona der sunyo. Nana karone, nana family manuj ham thai do. Nana hono ekkan karone mui bar bar, bar bar bertho oyong, mui jei no parong. Ei dagot hamakkai ja poribo Buddhore dorson gora. Ei dagot ar mui hatchara no gorim ei sujug. Ei hoge hoge lungi hoide sinni ekkore. Bek sakkan pele ole jem decide gocchide. Jeinei je Buddhore dol salam gurinei guri, sroddha salam gurinei guri. Buddhor tar body language, hoda battani dinei di tar poran jure jeye. Tobu ekkan question nede olode, Bhante, to sicchogun ba tor desonani suninei suni onek manuj, bojong manuj porjonto iye oyon, dol manuj oyon. Matri hotta gorette Ongulimal porjonto hatiyar sore dinei di bhikkhu oi jeyegoi, santi suk realize gorer. Onek manuj je poriborton oyon. Ini denedi dega jai de, hei, to dhormogan. Iyo halot phol paide, ei dhoronor iye gorede dhormo. Senotte, mui ecchonge olode bhante, tobuyo mor ekkan, mane, tor je dhormoganor moddhe hono ekkan sondeho nei mor. Mui mone gorong ekkan gom. Senotte manje bojong manujo onege poriborton oyon. Hintu tobuyo mor ekkan question jagedele bhante. Onekkei do tor dhormo desona suni suni hul mureyon, sonnasi oyon do, margo phol peyon, birat birat abhinya lab gocchon. Hintu Prabhu, mor question an olode, mo dokke ekko manuj, jiber buro bap ma agon, sor sori agon, bei bondhu agon, paja jogora, hurum jogora, posaba agon, sigunor daitto age, dogan age, guru agon, ba se dhoron sokke somoy iye hal salebatte oide guru do iye goronde. Ei dhoronor hoto kisu se sona age, rubo age, ei dhoronor mane daitto onek je amattun age. Ami do hono purut gurinei bhikkhu onei oi, ei to dokke ba onyo onyo siccho uno dokke oi no pari. Senotte mor to idu prarthona ba iye olode, ei grihi jinghani jara thebak, igunor suk ar santitte tui hi dhoronor upodes doj Prabhu, mui to idu prarthona gorong, ekka dole guri ho hotte. Ei se Bhogoban Buddho hotte, ei Digajano dole guri boj, bhodro guri boj, relax gurinei boj, mui tore sigei dong. Bekkunor je iye, bhikkhu onei oi sur mure ne mure, bhikkhuni onei oi ja poribo, ei dhoronor para ami bekkunottun noyo thei pare do. Jara grihi tara hingiri hebak, ei bisoye mui dhormo desona dong. Ei se Byaggapajja nange tar diyen nang, ek nang ole Byaggapajja, tangaro diyen diyen nang thai dong. Ekkan olode Digajano. Jatte hiye Digajano sutro hon, hiye Byaggapajja sutro hon. Mane Digajanore uddesho gurinei guri Bhogoban Buddho je desonagan diye, ei se Byaggapajja sutro, sutro mane desona. Ei se moddhe Bhogoban Buddho ei je mokko bola ei dhoronor manujore uye dette. Iben hintu aro student jara agon, young ba sigon po, taratte iben applicable, tarayo handi sunona dorkar ei nitigani. Sudu bile neng mok piyonde sigunor na. Haron gabuccho no ekdin do iye oi jebakkoi, bolobakkoi, jamelobakkoi, ei dhoronor obo. Jate hub dole gurinei iben sunona dorkar. Sei Byaggapajja sutro moddhe Bhogoban Buddho ek nombor ekkan upodes dette. Je seran jinis ekko manjor palana dorkar, gome ekka dhon sompotti nijor dignity loi dhormo ore hebatte sele hotte. Ei se moddhe bhante iben hiju ekka oi jeye, somoy hom olo, mui aro ekka iye guri dongor sen. Je uttana sampada, sampada hoide, ei quality gani olode ekko ekko manujor sompod dokke. Mane hammo na. Mane, je jen jane silpo bidde ba art tenga hamaide jinghani hadebatte ham sigena. Buddho dhormoan scientific, honodin illogical noi. Ei Issor, Issor, mo iben odo, ubon odo, bana bana bor magi magi thebo, ham hudor no guribo. Tobuyo din din dhon dolot baribo, ene noi Buddho dhormoan. Buddho hotte ekko manuchor jonmo ole pet puribo do, pet ekko thai tattun, pet puri je ijo ha puribo. Hele do hono ekkan tattun earning lagibo do, earning source lagibo. Senotte ekko manuj tar jinghani hiju hebatte debatte guribette ole hamo oyo puribo de tattun Buddho hotte. Je je haman gore skillfully sigena, gome gurinei sigena. Silpo bidde, business, nana kisu ham horoj sigena ei dhoronor. Ibener mon di sigena. Chair baneleyo hoj hoj guri banebo, ekkere dol no hajjele hajje bojje sal sal guri banebo, seni honna dan dinei di hinibo se iyegani. Ei Buddho hotte jen sigon mon di sigidi tenga bej hamei parot para ei dhoronor earning oi pare, ei dhoronor gurinei. Ben bunileyo jodi ekkere dol no hajjele hajje bojje dam dam get get guri hinile seni mane sosta guri hinibe ekko din. Ei dhoronor guri. Senotte je hono ekkan ham gore, lega sigileyo, iye goleyo, mon di gorana, focus gurinei gorana, sini ekka dol gurinei. Dole sigena, ei dhoronor uttana sampatti. Te arakka sampatti, ba bui gorer, jobin gorer, ei dhoronor gorer. Pojek maj pujede dhanun jodi aja maj jodi puje goi di oi, hudu obo sokkene, sokke maj to dhan puroi di otto oi. Je iye, bubboi dhanun mane jet maj pujon sigun sot maj pujile hene obo bai to lobo oi to se dhanani. Je Changma bap-bei gune hobor. Thik ei dhoronor hon somoyot hi guribo, oi Talukdar babu, iye, Nalboni Talukdar babu iye gore para. Sara 12 maj ton patta iye. Hokke daga sumi lagebo, hokke dime dide lagebo, hokke amile lagebo, bekkani tar bujje bidire boyo agon tattun. se ugure research gore porede. Ei dhoronor hoide Buddhoi. Skillful onei gom ham sigena, earnings gorana. Ar se earning-o moddhe pach babotte business Buddhoi baron gocche. Nije honesty onei gom business gurinei guri earnings gorana ba sigena. Se pach babotte business hi? Prani bebsa ba era bebsa jodi ole, modo bebsa jodi ole, ba hi bijo bebsa jodi ole, bijjoi hi mongol oide, jei jei pedo bidire jomibo, mare felebo. Ei dhoronor biyegani. Bijo bebsa jodi ole, hatiyaro bebsa jodi ole, gula barud, bom, ei dhoronor jinijor bebsa jodi ole, ini Buddho baron gocche. Aro human trafficking, manjore duk lagene lage, hosto lagene lage. Even gabur sagorore otirikto duk dinedi suji hana, iben o ei moddhe age. Ei dhoron. Gabur sagor ole manuchor ijebe tar ekkan dignity age, tar ekkan iye age. Meye doye gorana dorkar ekko maligottun. Bana one mor business, mo iyegan salebatte mui manjore pere hangor. Ei dhoronor noi, Buddho ini mana gocche. Human trafficking hoite ba iye gorana, smuggling gurinei ei dhoronor jinis. Ei dhoronor business chara onyo je hono hoto kichu jeniloi poran molar omongol noi, iyeni jinis sigena tenga hamebatte. First uttana. Arakka sompotti olode je manuccho tenga hamebo, sei tengaun ene batte elo, hundi porodondo nahi, doran hulo age nahi, sure hei dibe kine, ei dhoronor ekkan common sense lagibo do, senere rokke gora poribo Buddho hotte. Ibot bile sur daget bej agon, he adala macche jodi mui ene batte gorot iye jodi pele jangge oi, sogi jodi no tong oi, ei dhoron hundi porello, hundi ile padare oye, iyeni ole no obo. Hub take care gotto dole gurinei, sei sompottigani gome gurinei songori do, do ba rokke guri do, senire surokka di do, ditiyo sompotti. Tritiyo sompotti olode kalyana mitta sampada, gom manuchor loi song gorana, gom guru thakur loi song gorana, gom bhikkhu songho loi, ei dhoronor bhikkhu songho loi ei associate oi thana, je manuchchune sot achar achoron sigedon, jot goman, bap ma sroddha gorana, buro buri sroddha gorana, borjon sujjon respect gorana, ja gun ja manyotare gorana, ei dhoronor society. Manyor, dukke manyor ba onyo manyor age nei duk dorot bujona, moitri koruna bola manuj, ei dhoronor gom manyo loi associate oi thana hoide, kalyana mitta hoide, mitra mane iye, igun olakke iye, friends. Te gom manuccho loi associate oi thana. Te ser olode samajibikata sampada hoide, Changmaunor moddhe begottun ibe weak point agede. Hidi? Niyomi one oi solana bili. Jidukko mui tenga habong, jidukko je ekkan earning source age, senore ijeb gurinei guri mor tenga solana. Borgallu paki jakki 10 tenga hamei 20 tenga hai, iyani ole no obo Buddho hotte. Bill Gates o ogai mone hole. Daily jodi te 10 crore dollar o jodi hamai diye oi Bill Gates e. Hintu sittun jodi daily jodi 50 crore te jodi ene batte horoj gore de oi, jindi pai pelai diye oi. Te tar iye ek somoy je hoi jebo, je iyani jottoi billion tar tenga te dakjar. Thik todrup, ekko manye je je earning source age, mon ekkoi hodok hamai, mui hodok hamang, ba ei dhoronor gorot amar ek maje hudukko tenga ejonde. Ibenore babine babi je manuccho niyom gurinei sole. Niyom gurinei solile tar mane hi hobak? Holi hobak dhoronor nanagan hobak, ei dhoronor iye hobak. Hintu Buddho bar bar ibenore jor diden niyom gurinei. 6 mas age, 9 mas age, tor posaba agon, buro bap ma thebak, sor sori thebak, tor dhormo age, kormo age, society age. Sette bobissototte bank balance tor hissu thum guribo to, iye goron. Jate je hono ekkan sompotti age, niyom guri cholona. Ama Mizoramot Changma olonge niyom hombe ami ekke adangor de ami longe. Era ora hana pati iye gorana, indi undi pelana age, iju jande ama. Onekkei sagorit sommon dhurinei jedokke gorot sagorit sommon, pension jare jare yo se dhoronor banga banga gorot agonde, ei dhoronor dega jai de. Togona 40,000, 50,000, 60,000 beton o pan, iyani dega jai de ama society. Hitte niyom jinissan, ijebi jinissan no thanar karone ini oi. Senotte Buddho hoide niyomi ona, ijebi ona, mito biyayi hoide Bangladesh enore. Ijeb guri guri solana. Ei jinissan jodi thele ekko manjor dhon sompotti do ebo yo ebo. Senire rokka guribatte aro seran jinis age hotte. Je, jen nahi ekko pani tanki, mone hole 10,000 liter paniyo ok, Se pani tankibot jodi leak gorede oi, hana thande oi, sen ecche ekka hille ekka guri sen hali oi jabo. Thik sedokke ekko manjor poribarot serbo ana agon hotte. Mane senare Buddho hi hoide, "Laddhaṃ laddhaṃ vinassati, taṃ parābhavadummukhaṃ," Parābhava sutro moddhe hotte. Ei dhoronor bojong hajje manujjorottun seran jinis, sigunore serbo hana hoide Buddho pani tanki loi upoma dede Byaggapacca sutro. Pani jennai jotoi tip tippe ekko tankit ok hotte, hana thele siyen sudo oi jai, ekdin iye oi jai. Thik todrup serbo hana, hana agon, jigune dhon sompotti borbad obatte no de, laddhaṃ laddhaṃ vinassati, juru juru, juru juru, joj kitti tarar majon, tenga poije, bek nang, iyegani, bek tole puri jai, ede madi lore miji jai. Hi? Ei se serbo hanare nadei thobatte hoide Buddho. Te se moddhe hi olode? Ekkan olode por paolle Buddho hotte. Je gorot miley ba morode por paolle guribek, jittur suge santi hebar sittur hei no paribek tara. Dogan ole agede soy sompotti eniyo tara hoi jabo go, nege muge suk nei, dogan ole poije suk nei, ei dhoronor. Dogan ole morot oleyo, dogan ole ui undi undi por paolle obak, mokkoloi jaguluk guribak, nole nonjo dogan anoni bebak, anoni dogan nonjo bebak, nito jaguluk maramari, tini doradori. Dogan ole mile oleyo por paolle jara obak, nekko dogan ole hudu ham gore, dinno bejara ei sei gurinei guri. Tenga poije hono ekkan gurutto boja. Dulona po peleyo jandoi, ei dhoronor mileyo dega jai do. Senotte iben bile bana mileguno ugure noi, morottuno ugure, bekkuno ugure. Senotte mile ok, morot ok, iye, poti potni, tara mile obak, tara moddhe por paolle jinissan jokke dugi jabogoi, sei tankibot tip tippe bon pani tankibot jen nahi serbo hunedi serbo hana, jeni dhon sompotti, suk, santi, joj, kirti jeni age, sini gai gai tole pore Buddho. Ei por paolle jinis ekkan badi bidi oye Buddho, Changma hodani. Ditiyot olode mod pagol. Onek manuj dega no jai ama idu. Mileyo agon, morodo agon, ei dhoronor manuj mod pagol. No hele hei no paron, ei dhoronor manuj. Iben sat pagol noi, iyo birat projojjo iyebo, hamakkai hanot guri ragiba tumi. Je hono ekko prithibit mod pagol dega jai. Hoito ajkal Changma hodot dega obole tumi ei dhoronor manuj. Hoito bele deba do uri enne mohan mohan manuj. Ei dhoronor manuj jotoi prithibir mod pagol agon, at the very beginning, very smart. Polona jaguluk gore de, mui do mane ekko bar sange. Je hono ekko song prithibit jirukko mod pagol degor, heye dori mod pagol oye se na. Ek angulottun, di angulottun ba ek golojottun arambo oye de. Ecche ek goloj gelo, ecche di goloj. Manye borjone sujjone guru dagule mana hoile no sunibak, smart do mui. Pulona te pagolle, te maramari gore de, jaguluk gore na, mui ek joga hange. Mane mui ekka guri hange. Ei hoite arambo oide de ole ek jogattun di joga, eni hotte 1 bojor, 2 bojor ode ode. Munichoror hokke je slip oi jai oi ta hucchu. Oneke hobor no pan se iyot purine guri. Prithibi senotte jotoi mod pagol, ek golojottun dhuri arambo oide tara. Tara mod pagolani je ekka helle ekka gotte. Prai se manuchchune hoyon, "Ah, mui gome ham, maramari no gorong, mor hi hoti ek joga hele," ei dhoronor dhori. Birat birat logic dibak sigune. Thakke, thakke, thakke emon ghor giritti sigunor nosto oi jai oi suk santi. Onek baba agon, onek nego agon, dogan ole posa ba agonde mok hina bole ene dekke ami. Dega jak, ami do olpo boyos oleyo, bhante gudige songsar bej bongi ami, nana community loi mili, nana babotte loi mili, ei dhoronor ghotona hoto degi ami. Mok pagolot purinei puri manuj, ei dhoronor hoto morjoda porjonto nei, nijor ekkan dignity, nijor je ekkan respect, mor je hoto ekkan morjoda age, ini porjonto ubara onde. Se manuj, senotte mok pagol, ei mottan no hana Buddho hoyede. Ek olode por pagolli, ditiyot ole mod. Tritiyo olode juhara, gambling. Oi ama idu benne bor ole sap sobana dekkene, suguni sobana dekki bangon do. Birat birat sobana special ecche Omla Nogoro idu ama idu. Sap sobana dele birat birat gonebak tara ekkore bobissobani guri dibak. Nahi begena sobana dekki, hangara sobana deleyo hoye thagei age, sini oi je goron ei dhoronor manuj. Iyani oi. Senotte ei dhoronor tenga harat jiddur sige mone hole tiro siyen 7 pada ok, 10 pada ok, 15 pada ok, jodo pada age. Mone hole gukkur gukkur bolayo ok, seniyo tai hi agon. Tenga harat jiddur sige bojo. Je munucchor ontor mono bidire moitri nange, sot achar nange ekkayo jodi jinis agede oi, hono din sat pada pach pada hei no paribo te, hoi no paribo. Karon je manuccho loi ekko pujot ami tajkara tenga madat bojjei, sibettun do mokko agon do, tattun bojaba agon, bej guri ama dokke manuj. Millionaire honna agede, millionaire honna agede ama idu. Oneke do onno mot pagol ecchonde, oi Diwali ejer do aro, wa bap re. Hintu unottun doj duno Diwali je ama idu gungurung, gungurung, gungurung. Edokkon do oi je bage kini docchon obol, guru samboi se iye goronde se sile docchon obol, ei dhoronor manuj. Gunor manye, dhormo je ontor mono bidire age, te honodin no guribak hi. Haron je manuccho loi mui sat pada, pach pada hara hongor, gutti hara hongor, ei gorong se hongor, sibe hon manuj? Tattun do sigon sigon bojaba agon obol, nadin agon obol. Hatta holom loi dibar, habor subor loi dibar, ei dhoronor loi dibar. Buro bap ma agon obol, habor subor loi dibar, daru dhormo hini dibar, te soyong gorot boron pujon guribe. Te onole gojje tenga loye obol, 16 tenga loye obol, dano tenga loye obol, gukkuruk, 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 ei guri aro. Are sotti sotti moitri je monot, pure moitri je monot nihito age, honno din no paribekke tenga hara hoi ei dhoronor guri. Tengaun mui pelungi ai mui. 50,000 pelung. Je manuccho are iye tar do jebo yo daguluk bajibo na, ta mokko loi. Sidol ni no pare, dogon ole jol ni no pare, dogon ole boja bagonore hatta holom di no pare. Bap magun buro oi jeyondoi, loi sigunore daru dhormo ni di no pare bol. Jamela oye do tara gorot. Sei munucchoror aroggo poribarot jamela jeinei sei, duk jeinei sei, maramari hijek garari jeinei sei, se 50,000 tenga hono din suge no oi ekko manye. Senotte je munucchore munucchore tenga hara hon, otirikto lub jibonor moddhe age, sigune tenga hara hon de, iben ekka hamakkai hel lage. Senotte moitri jibonor monot nihito nei, tenga hara hon de, sigune gambling goron de. Senotte ei serbo je hana jibon doi dhon dolot tole pore, ghor giritti, joj giritti, gom jinissani bekkani tole pore, se serbo hana hoda hotte. Ei tin nombor hana bo olode gambling. Te ser nombor hana bo olode bojong somajje loi song purana. Mane manuj degong do, lak pele ba satro satro loi, "Hey, bolo na, would you like very friendly video gorong mui?" Iye ole, "Mot khaichi?" Ado no hang bade. Bari ekka jor dili aro. Occasionally ekka ekka hangi. Ajkal pogune occasionally hai mane prai hai te jatta bai ni. Idukko idukko friend tar iskulor moddhe hakkene pere jar or, hoi pere jar or, hoi hei loi na. Result-ot pass gocchon bile siyot ekbar occasion oye tara, hei na, birthday din na. Birthday oye ekko manjottun 10 friend agon. 10 jonor ek bojore birthday ebo babi don, ta birthday ekbar hebogoi, ta birthday ekbar hebogoi. Ta sara yo aro New Year, Changma New Year, aro Ingreji New Year, siyot dibe occasion tara. Igunore occasionally ijeb golle, mo tagolottun bek tara list geni, jidukkani mane. Occasionally nang dibakke, bari jor dile bole no hang obak. Ei jani occasionally gotte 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 mok pagol arambo oye. Senotte bojong somajje loi song no porana. Satro noi diye iye gurinei lokko gurinei mui hongor. Ei je bojong somajje loi jirinei ami iye goribo, somaj dongotte obo, bolona no maneni ek joga hiyong hiyong. Ei je ek jogattun dhuri arambo oide. Ei bojong somajje song hole indi undi, haron bojong somajje bojongano goribo, sene no ole ole bebo. Haron je bojong somajje bole mui hono hitte jeyong, dogon ole sittun jade jade te halloi maramari bajiye mari peliye, arore habi peliye. Mui ta loge jeyonge, kodo ja puribo do moro nana ekkan example ai roughly. Thik ei dhoronor mot kheye manuj, buro buri jara sroddha no goron, bap ma jara sroddha no goron, borjon sujjon sogon no jebak sigun, bhikkhu sromon sogon no jebak, ei dhoronor manuj. Dogon ole joto buro buri, guru thakur bhante sromon degot, toto bej bike ani speed dibe, sigun ole dule habe jebak dogon ole sigune. Dogon ole ururu lora lori guri jebak dogon ole, amonottun hije hije guri potte guri unole dui mari fele jebakke. Enne manuj prai degong obol dega jai. Amiyo degi ei dhoronor manuj. Ei dhoronor manuj oi song no purana, bojong somajje oi song no purana, tara hoda iye loi no solana. Ei bad companions jigunor agon, Buddho hotte ser babotte hana je nahi ghor giritti tole porede, jinghani sej oi jai de, laddang laddang binaseti. Ei seran jinis. Te ei je Buddho iben olode seran jinis olode gorana. Seran jinis hi gorana? Hard work gorana, bar bar jen sige gome sigena. Ditiyogan olode senire gome gurinei surakka gorana, sur dagede hedi no paron doi para, hono ekkan iye oi no paro para. Tritiyoto, jen olode kolyana mitto, gom somajje, guru thagur loi, ei dhoronor gom society loi associate oi thana. Te soturtho olode somojibikata, niyome onei, ijebi onei, tenga poije borgot guri solana, borgallo pakki jakki ekkore hori nodi no ona, Changma hodai, iye hodai. Jei seni ole gorana. Te jeni bad dena seni olode, ek olode por pagol, ditiyoto ole mod, tritiyoto ole tenga hara, ser nombor olode bojong somajje loi song gorana. Te ini olode Buddho oi Byagga Pojja Sutro moddhe hoyede. Jara jara posaba idu agon, tomare bap mai padiye de, oneke bap mai sogi agon di. Sogi dele edo mui iskulot jangor, classot jangor, oi ai hudu jadon na posaba, ei dhoronor o agon do. Manuccho hi ekko bani rage pare ne, hono te man noi, Bhogoban nok guru. Se hotte oneke somoyot do bap ma tene pojjonto dutto ham goron, hudukko ai bek satro gun noi. Ei dhoronor puno ona. Karon amar proti ekkan asa, akankha, sopno ninei, sittun bej dangor moitri ar koruna ninei ama bap ma bune je jittur tenga income guri pare, seni iye gurinei guri je amare beya goron. Hatte amar bobissotto lobatte, nijor dignity gurinei, mannye idu gabur sagor magi jaji hei no pebatte, ei dhoronor dol life ekkan banei dibatte bap ma bune padan. Senotte amar duty agede gom manuccho song gorana, tenga poije borgot gorana, ei jinissani. Te ini olode family-re Buddho iddere ba student-e follow guri pariba. Aro seran mui donge olode, jehetu mui onek student-oi song porong, ei dhoronor jabucche iye lo, mui research gorong ba mone mone observe goronge. Ama Mizoram-o pogun, onyo jado hoda bad dinei di, ecche Arunachalot agon Changma, Tripura agon Changma, Mizoramot Changma agon. Tinen state-ot dangor guri agon, Assamot teleyo ekko agon, hintu roughly tinen state-ot je Changma agon. Ei tinen state-o Changmattun begottun bej posabare lega sigebatte tenga horoj goronde gun olakke Mizoram-o bap magun. Posabare gom education ba gom iye obatte begottun bej tenga horoj goronde Mizoram-o Changmagun. Hintu jotoi tenga horoj goron ba bap mai jotto amare ekkan support gorodon, se onusare ami ejo phol no pei hintu. Ami jodi compare guri de oi, Arunachal ba Tripura hoile guri de oi, begottun bej tenga horoj goron bap ma une amare, hintu begottun hom successful okke ami oyede. Oneke oyon, hintu tarare tulona golle ami onek tole agi. Hitte, hitte reason? Seran reason mui dhori peyonge satro gunore. Aro ekkan onyo onyo reason de pare, roughly mui seran iye peyonge olode observe gurinei, hi olode? Seran reason-ottun ek olode de alosso, laziness, hard work no gorana. Dogonore thik mote class-o attend no gotton. Dogonore oi PUBG, PUBG hi hi ji hele alai, bonduk maramari game hele alai. Dogonore je 12ta ibine ghumottun otte. Hudu ar university class attend guribo, ei dhoronor dega jai. Bekkun noi, hintu je posaba ei dhoronor dega jai de. Ei dhoronor jinissani no gorana. Senotte sei seran bhul hi ama iyot dega jai de, jeni loi ami not very successful. Iyegun, onyo iyegun loi compare guri. Sen hi olode ami alosso, hoito hard work ami jettoman gorana dorkar ami no guri. Ama posabagun je dal gotte nei de seni noi. Bari sar ama posabaguno mind ani. Hintu jettoman hoito effort gorana dorkar, porishrom gorana dorkar, sen ami no guri, sen ekkan karon. Ditiyoto olode hoito morality nei amattun. Ba mod hei, dogon ole hudu, dogon ole hona gona jende bodol debo, ei dhoronor dega jai jara successful no on. Ei seran karonattun ekkan ole ekkan mostly thai ini olode. Ba ami morality nei, hudu somajje loge bongilo, ei seni hotte hotte. Oneke do ui exam dibar ole 70% ne 75% attendance lage. Dogon ole ar jur gurinei principal-ore hobor ego. Ei dhoronor-o dega jai. Dogon ole tengayo ekko gujei diba je pocket-ot. Ei dhoronor-o ekko age. Class attend no gorede, ui porikke dibatte no dibode principal, ei dhoronor-o dega jai. Ami no guri do. Te senotte ami iyot do morality bola odong, sil sodachar bola odong. Ek olode hard working, se loge loge morality thedo amattun, adorso jinissan thedo. Tritiyo olode patient ona, dojjo sojjo jinissan onekko hoito nei. Emon puo dekkong mui Arunachalottun je bap mai ek tenga afford guri no paren, ei dhoronor guri no paron, posa pai ei ham guri guri ekko bor bor officer oyon, ei sagori padon de, okto okto message degon more, ei dhoronor puo dekkong mui. Hintu sate onek hor amar dojjo sojjo nei. Onek somoyot degon ole baba prottek maje 5 tarigot je nuo bojorot ba 2 tarigot tenga padai. Hoito hono ekkan karone padi no pailo, bap ma loi jauluk goron, ei dhoronor posa baiyo dega jai. Bap maro do ekkan somossya age. Senotte patient nei degong ole, ekka hoito pele degong ole no parim. Ha, iye gorana, ei dhoronor hoito dojjo sojjo, odhyabosay jenere Bangladi hoi. Sen ole dega jai de ai. Te aro ekkan olode sen nombor olode early marriage. Jadi bolon de ama idu. Jadi bolon, ba hi jadi jamelon, ei dhoronor ekkan dega jai. Senotte je posabattun successful obar mone hoi, ei serbo point hamakkai hanot pura poribo ta. Ek olode hard working, tattun iye poribo. Ditiyot olode tattun iye morality tha poribo, niti adorsho tha poribo. Tritiyot ole be patient, mane dojjo sojjo ei odhyabosay jinissan lagibo de. Jack Ma dokke manuj Alibabar CEO bo. Je manuccho habor subor hinibar pojjonto tenga no elo, hoda hoda manuj. 50 baro ugure bile interview de goi di, onek somoyot restaurant-ot waiter tande siyan ni sagori o no don de tar. Haron Jack Ma dol nei do, biji mu ekke se bobo de, Bhogoban maf goro, Chinese manuj. Biji mu aro sigon, dekke smart no lage henette onek somoyot restaurant-ot tande ekka poripokko oi dhoronor dega jai do. Tare onek somoyot restaurant-o sagori gocche no don de, ei dhoronor gorib manuj. 50 baro ugure bile interview de goi de sagori no pai de. Reject gocchonde Jack Mare. Se Jack Ma ekku one of the top most influential billionaire pittimir moddhe. Je manuchor motivational speech sunibette hajar hajar manye fees di di pojjonto sunibette jan, ei dhoronor manuj. Gorib elode, iye, senotte patient ona, dojjo sojjo, bar bar, bar bar, bar bar chesta gorana, successful obatte ole ei jinissan lagibo. Te se number bo olode olode jadi bolona, jadi iye, jamelona, ei jinissan hiju ekka bad de poribo. Senotte ini olode satro gunotte mui ani donge gift, onyo material gift do mottun nei. Te program an sej obar or, te time o bek oi jalloi. Te aro ekkan hoda olode mo, jen mo hoda, mo hoda oleyo sara somajo hoda. Homola Nagoro high guri je more ekkan sobo donare almost 30 acre ba 25 to 30 acre jaga obo. Sobo donare je mere ekkan jaga dan gocchon de, hiyongo jaga. Bobissote Buddho sasonotte ham guribatte jara more sino tara do hobor pan mo bisoy, jara no sino tara do haje hobor no pan. Sette siguno jankaritte olode mui monastery ekkan banebatte, Independence Monastery gurinei ekkan banebatte ei dhoronor ekkan jaga dan gocchon mere upasokkune. Jenar moddhe ex CEM Kali Kumar babuyo age, Horo babu dagi aro ekko balukko sojon dayoge dan gocchon. Ei monastery ganor activities hi obo? Jehetu area an dangor, ui tolo baji sora thumedi birat dangor, ekkore quiet, hijikka jang nei, juru ami senne jaga gom pang. Bek hele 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 mo butte julon mo gana sun. Jotoi juru mone hole gai ong, totoi santi, edon ekkan mor mono bidire agede. Senotte mui je dhoronor ekkan jaga peyong, se iye monor ekkan icche elo. Hoito ago jonomor punyo bole hoi ekko dayoge me se poripunno yo guri don. Bor ok, sigon ok, jemba guri tuli pari, bajor ok, gajor ok, building ok. Te sen ekkan aja agede ole activity sen hi obo ibot? Ei area bore di bhage mui bibhokto gocchong, gorim ba bobissote ei dhoronor. Jen emon ekkan forest monastery dokke odok, jot poripokko dutango sil pojjonto palenei palei sidu dhyan sadhona guri pare para deep gurinei ei dhoronor ekkan atmosphere tedo, di bhage bhag gocchon. Sindi alada manuj jebak ekke selfie maribakkoi, hoda hobakkoi, helek kelek guribakkoi allow no obo sigun. Only jara bhabona guribakkoi, dhyan guribakkoi, olor guri mon sibe ebare jeinei ebakkoi, mobile ni no ebak, laptop ni no ebak, sidu onyo onyo hissu guri no ebakkoi. Ei dhoronor area ekko fully ragana, jehetu area bo dangor, sero palla jar aro. Buddho dhormoan palon guribatte sometimes quiet place-oro dorkar age. Buddho bar bar, bar bar prosongsa guri jeye. Mahasatipatthana Sutro dokke jokke deep vipassana hoda Buddho desona gore, sokke bojjona Buddho hi hoide, oi sutro bo arambo gora hoide, "Araññagato va, rukkhamulagato va, suññāgāragato va." Bhantegunore emphasize gocche de, bhantegunore jor dede. Tarare prerona dibatte sede Buddho, "He bhikkhugo, ei holahol pelenei pelei, aranyo jidu jar munijjoro hijik hajak nei, ei jagat chitto jure para oini, ei dhoronor chitto thana dorkar tomar, icche thana dorkar. Rukkhamulagato va, gajo sere gaj, gajor singoror tole mane gajor tole ai. Ba suññāgāra, emon ekkan jaga jiyot ekko guri bhante thebode, ekko guri manuj thebode, sero palla onyo onyo manuj nei, hijik hajak nei, disturbance nei. Ei dhoronor jagat thele ekkan nature-or gai gai shokti, nana munijjoro holo halattun durot guri thele, mind-an gai gai somadhi obo, concentrate obo, bhabonat jadi jadi progress obak Buddho hoyede senotte. Bar bar, bar bar jokke deep vipassana hoda Buddho desona gocche, bhantegunore ei hoyekko sobdo repeatedly hodo. Senotte jagagan jehetu dangor ar forest-o, sei iyeganot dhyan sadhona guribatte poripokko binoy dhorinei dhori sil pale pare para, ei dhoronor ekkan atmosphere banebong ai. Aro ekkan thebo dole jen amar traditionally bhantere dan guribakkoi, dega gora jebak, budo budo gora jebak, bati hana jebak, siyong dan guribakkoi, ba hiye dhormo desona sunibak. Ta sara olode ekkan hi obode siyot, at least ama udondi po sabagunore basic Buddhism sigei di pare para, ei dhoron ekkan center odo sot, se dhoron ekkan atmosphere thedo. Haron mui dekkonge, mui ekkan research gocchonge ama pogunor, sikkito pogunor ugure. Jara do haje jum gotton, duggo ham guri guri, tagol lari lari, buttan butta bugi bugi, mono mada mada ham gotton, siguno hoda bad do. Jigun graduate bo matric pass otte se uguredi. Ei matric pass otte PhD porjonto, LLB, iye porjonto. Ei jigun agon. Se ugure mui ekkan research goronge bar bar. Onekko satro ba ei dhoronor manuj contact gotte ami iye gorong se iye. Amar graduate oti sikkito pogune porjonto 92% amar young posabagune miliya morot posabagune. 92% mane 100-or moddhe 92 bo amar posaba, the very basic Buddhism hobor no pande ama manuchchune. Te ekdin do sigun amar posaba sigun bol obakkoi, jamei obakkoi, soyong nije basic Buddhism hobor no pande, se manuchchune posabare hi sigei dibak? Birat ondhokar noney amar ekkan sahitto, sanskriti. Senotte ei posabagunore yo ekkan iye dinei di, so at least basic Buddhism course sige pare para, 10 din ok, 12 din ok, 7 din ok, enne gurinei guri course sige na, 7 dino bidire ekko manye huttur sigi pare. 10 dino bidire ekko manye basic Buddhism huttur sigi pare. Ijeb gurinei guri se posabagunore. Ibette alada gurinei milette yo hoito course organize gora obo bobissote, sini jodi ami iye guri pari. Ba morodotte yo posabatte gora obo, sini milette mile sebok tebak, morodotte morot sebok tebak. Karon ama posabagune dhormo hormo no pele, bana bana BA, MA pass guri wrong view, wrong thinking-ottun bap ma oye, right view, oi no pare. Right view. Ama posabagunor bidire niti, adorso, politeness, bhodrota, bap ma loi hingiri hoda hoi, atte guru ma loi hingiri hoda hoi, guru da loi hingiri hoda hoi, borjona mujunge hingiri ta hoi, ei jinissan jodi ami sini no pari, bana bana BA, MA, Amattun senior jara bap ma somosto tara aro ekko duniyar pujo hada sini posabagunore ami. Even koyek bojor age porjonto Bhogoban Buddho Bhukti je urode na hoi dhormo hole ekkore ei dena, guru habana, sur habana. Corona bile ta babo dhormo. Hajjo khai hajjo hole nang dangor jinis ekkene na odol. Hajjo khai hajjo. Age dojjo guru ami ei dhoronor onek somoy elo amar. Anti age somoy 50 bojor age, 40 bojor ei age. Hintu joktottun dhuri amar usso jati ba Arakanottun bhante ene jara jiddur janon berera. Jummo jene ekkan hoi pacchon, dege pacchon, degeyo ni bhante. Senotte dhormogan je manucchokke je guri bujibo, mottun oi kritoggota jinissen jagibo. Kritoggota jinissen ar dhormogan olode iben diba oi no pare. Kiseni jehetu hodar barrier, language barrier thele, hodar jamela thele yo. Tara ekka bondona gor, Panchashil loi jani aji ekka guri hon do tara mokkune, mane tumi je jeba pressure don de, ei dhoronor goron de. Boro boro sikkito bo ei dhoronor hoide. Tar mane ama posabagunore jodi ami bana BA MA banei banai niti, adorso, sikke, dikke ei dhoronor jinissan jodi di no pari de oi babe ma ulo, jamela age amar ei dhoronor. Buddho dhormo olode emon ekkan sikke amar ujode, ujode, ujode pittimit modern education-ot joto advantage amar oto poisa. Ei Buddho dhormo olode amar porichoy, iben de olode amar gorbo, iben olode amar sahitto, sanskriti. Iben amar are are heje heje soma poribo prottek bojor ono. Sante jidukko young star ba old, mui do more, mui more hi goronge, address goronge, friends of all ages honge mui. Mane, mui emon ekko bondhu, buro manuccho buro dokke guri hei pattung, ar bucche ele ar bucche tara iye gurinei hoda hoi pattung. Jara posaba agon, gabucche sumucche agon, tara onusare tarare dhamma share guri paron para, ei dhoronor ekkan flexible obar mone hoide mo, ei dhoronor. Senotte jara jara posaba satro satri yo agon, mui tarare sob somoi welcome gorong, ar sujug pele sigeyo dong, question o gorong Buddho dhormo bisoy. Senotte mui tomare warmly appreciate gorong. Ar ei mission an poripunno obatte jara jara age eba, tomare mui birat mane iye welcome gorong. Te ei moddhe olode Bhogoban Buddho King Dada Sutro name ekko sutro desona hocche. Mane hi dan golle hi phol obo Buddho hotte. Bile batti dan golle bile iye dan, sokku dan gore para olo, habor dan golle borno dan gore para olo, se pholani ekko manye pai. Ba ekko manye siyong dan golle bile shokti dan gore para olo, se punyo phol pai. Buddho hotte hiyong dan je manuccho goribo, King Dada Sutro moddhe se iyebo tumi Google-ot do age, thebak se sutro bo Ingreji translate gocche. Je manuccho hiyong dan goribo, sibe sorbo dan gore para oye nahi hotte. Sehetu hiyongottun onek manye prarthona gorne gori, dhyan sadhona gorne gori, Buddhor omrito sikke lonei loi tarar mono ajaran puribo. Te hotte je manuccho dhormo dan gore, sibe omrito dan gore de nai hotte. Senotte ei hiyong dan ar dhamma dan olode eki sikka ka do pehelu honde hijeni, ekko iyer nahi poijen nahi diben haja age, thik todrup. Hiyong dan gorana, Buddhor sasonan jedokkon porjonto hiyong dan noi, mora mora guri roye. Jon hiyong dan oye, safely manye hajar hajar bhikkhu songho dayok dayika dhyan guri pacchon, ei Buddho dhormoan jadi jadi, jadi jadi prochar oye. Ar ibenore dhamma dan, je manuccho dhormo dan gore manjore, hiyong tuli der mane dhormo dan gorer, muiyo dan gorongor ba tui organize goror, sindiyo indirectly dhormo dan goror. Ba hiyong tuli dor manye dhormo pebatte. Dhormo do dan guribode se uddessoan. Sei punyo phole manye omrito dan gottonde hotte dhormo dan mane. Ei se punyo phole manye ei mane nirban podot jade sigunor aro sujug age. Buddhoi 10 paramire tin babotte guri gurinei 30 parami honde senotte. Doso parami, doso upoparami, doso poromatto parami. Se 10 parami tip tippe onar tin babotte guri puronar pore tip tippe onar poreyo. Jokkene nahi Bhogoban Buddho, Buddho oye sidu final stage-ot lungegoi. Jokkene nahi mare nana babotte gurinei tojje lager Buddhore dhenottun bongo guri dibette, suto guri dibette. Sokke Buddho hon paramire iye gocchede, iye gocchede. Jokke nahi battu kama, kilesa kama, nana babotte kamona basona ba mare nana babotte guri ottachar, ei dhoronor dol lagar ba iye gore Bodhisattore, Siddharthore. Sei somoyot jegot picche gurinei Bhogoban Buddho ekkan sotto kiriya gocchede. Buddho murtigun deba tumi, bibhinno Buddho murti bibhinno babotte. Adubo gurinei age, Abhaya mudra, ei dhoronor gurinei age dhoronor Dhammacakka Pavattana mudra, sokka dinei age dhoronor Dhyana mudra. Aro ek babotte Buddho murti deba tumi, ekkan at horot gurinei, ekkan at ei dhoronor guri abut bacche gurinei age. Ibenore hoide Bhumi Passa mudra hoide Buddho isenore. Ei se somoyot jokke nahi final somoyot Buddho, Buddho oya bot gaccho tole dhyan gore. Nana babotte guri mare jokke jaguluk lagar tare sojjo guri no pacche oye. Ei sokkene Bhogoban Sommok Sombuddho mane sokke do Siddhartho elode. Jonme jonmantore hotte je dhormo punyo gocchong mui, Sei dhormo punyo dara Joy Mongol Attagathar pottom gatha bo sibe. Jokke nahi Girimekhala udita gorasa senamarang danadi dhamma vidhina jituva munindo tantejasa bhavatu te joy mongolani. Mane sei bodhi brikkhobo toledi nejei Girimekhala nange ekko et birat riddhi bola ei dhoronor iye nei, edene iye Siddharthore jokke hosto lagadon. Sei Siddhartho sotto giri goratte. Jonme jonme mui dananore etto poripunno gocchong, 10 dano parami, iye, dano parami, dano upoparami, dano poromatto parami puron gocchong. Hoibar je nijor jinghaniyan pojjonto boli dong puran bola mongolotte, se perfection-ore fulfill guribatte. Onek somoyot pugon gulo dan gocchong, rokto dan gocchong, sok dan gocchong, tek dan gocchong, poranan pojjonto dan gocchong. Ei punyo bole jonmo jonmantore ami je pani dali dei Bosundhori sakki ragei iye guri. Ei je jonmo jonmantore je mui punyo gocchong, ei pittimiyanore sakki ragenei rage, Bosundhori ba pittimiyanore sakki ragenei rage hongor mui. Sei danor punyo bolot jodi gecche gecche sotto paide oi, ei mare je more attack gore hosto lagar, ei iyettun mui jahate purnima san, jen nahi meg nei purnima san, janye jok jokki gurinei, mane poriskar bekkunore thanda alo di pare, dol jok jokki. Thik se dhoronor guri ei mara jagulugottun mui jok jokki purnima sano dokke gurinei jahate bodhi lab guri parong, marore porajoy guri parong, bhumipassa mudra hoide. Ekkan acche horot guri age, aro ekkan ei dhoronor guri age. Ei se mudra bole Buddho iye, oneke hobor no pei, se iyegan orthogan. Ei se dano parami. Buddho onekbar hiyong dan gocche, dhormo dan gocche onek somoyot. Ar tar full intention-o thaide olode Buddho onei oi mui manjore dhormo dan gurim bi. E siyette Buddho ona sohoj ham noi. Ei se dano parami darai mor marore joy guri pattung, sotto ki hocche de se hotte. Jara jara iye age, ei hamanot. Aro olode ei no hiyonganot, pottom hiyonganot, pottom dan gurinei, no hiyongot dan gurinei, biret punyor bhagi tumi oi pariba. Buddho amolot Kondanyo, Kondanyo bhante bo. Bhogoban Buddhor sorboprottom siccho bo honna, honna hobong ami basic Buddhism honna hoyekku. Paccho sicchore je Buddho desona di, se moddhettun begottun ekke Buddhor dhormogan sunine suni, begottun ekke Srotapotti margo phol lab gocchede. Se poredi Sokridagami, Onagami, Orohotto margo phol lab gocchede. Sibe olode Kondanyo bhante. Paccho moddheyo begottun agede aro. Senotte se Kondanyo bhante hittey degilode begottun ekke dhormogan. Hajar hajar sokke dinot paramibar manuj elak. Te hitte ekke buji parilung. Siyen ekkan punyo. Kondanyo bhante Podumuttor Buddho amolot. Podumuttor Buddho nahi jokke nahi Podumuttor Buddho amolot je bhantebo begottun ekke dhormogan bujje, sibere etadagga title dette mane birat raja maharaja dayok dayika sobat tar nangan ghosona gurinei guri ekkan sonman dette ai Podumuttor Buddho. Ei se somoyot Kondanyo bhante jeyede, o, ei bhantebo eto mohan, begottun ekke Podumuttor bhante desona hocche, iye Podumuttor Buddho desona hocche, dhormogan buji pacche, taro prerona jakkede. Ei se jinghani nahi te, se poredi hotobar, jotobar, jotobar pujo gocche Podumuttor Buddhore bor makkede, ei bhante omuk bhante ora je tui agganyo upadhi doj tui. Begottun ekke to dhormogan buji pacche, title je doj tui, award tare doj. Muiyo ei punyo bole tore seba gorana, Buddho dhormo, dhormo seba gorana, ba je hono ekkan punyo gorong, ei punyor bole sei bhantebo dokke onne muiyo jahate hono ekko Buddho amolot begottun ekke dhormogan lab guri parong para, ei boran magong hotte. Jehetu sroddha chitto loi gocche, Buddhore iye gocche, iye gurinei gocche, ei se phul loi gini. Aro ek somoyot, Bipassi somoyot, sombhoboto Bipassi Buddho somoyot, ene aro hi gocche de? Se somoyot Bipassi Buddho utponno oide somoyot, se ikkunu Buddhor je pottom sicchobo, orohot sicchobo oye, sibe se somoyot, sei Bipassi Buddhore se somoyot tara het kitti guri dak ei dhoronor farmer dokke. Jokke jokke nuo bhat arambo oye, ei dhoronor het kitti iye gurinei guri payos bani habaye de, bhat ani habaye de. Nobar habeye goi de, te no heye bade nuo bhat. Nuo bhat je hiyongot dena, Buddhore dena, ei dhoronor ekkan culture elo ama, ar agedi. At pollo dena goi. Ei inittun sristi oye sini olode. Ei Kondanyo bhante sokkene dekkede dol, dol, dol oye dhan boyan. Te hotte bei, bile Bipassi Buddho utponno oye, mui je dan guribelloi sange. Ta beibo no mane. Haja bagana sen no guri, ajje ses obode. Iben gome pagide sokke picchoi mone hore. Edar emon sroddha Buddhor proti, na be, toloi ami dibak guribonge. Toi je gotte san, moi je gotte san, mor sroddha jakke be. Jibe nahi beibo, aro ekko bei sibe no mane, tare ekka ekka bej bakko dinei dibo, tono dade agree oi. Oi, o je bakko ta bagot pocche, no bador se rojjoi ba no bador solloi bar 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 no bar siyong dan gocche de, payos dan gore iye dibo sibuttore. Ei je ak phol dan goranar pore pottom iye goranar dan pore soto phol magette. Begottun akke jahate mui hono ekko Buddho amolot sei Buddho desona begottun akke margo phol labi ei bhante bo tun. Ei dhoronor ei Buddho amolot ette ette onek Buddho par oi jade jade Gautam Buddho amolot ene sei paccho sonyasire je Buddhoi pottom dhormo desonagan dan gocche Dhammacakka Pravartan Sutro. Ei je sutro sunonar pore sunyonde pajjone, se moddhettun begottun akke jibe margo phol lab gocche Kondanyo bhante, sibere Anyasi Kondanyo hoyon se hotte. Begottun akke dhormoan bujje. Thik todrup hono ekkan no hiyongot je manuccho dan gore te dhormo dano dokke otte, hiyong dano dokke otte. Je nahi sabba dan, dan gore para nahi oide. Sate se dhoronor moha punyo phol pebatte oleyo tumi jarattun icche age, tara age ei pariba ba molloi contact goro, mottun ekko upasok agon ba je contact gotte birigudor nange posaba age, ei dhoronor guri guri pariba. Te sate ei pottom hiyongot, ei de no hiyongot dan gurinei guri, se dhoronor Buddhor sikke ekdin penei bei nirban pebar kamona guri te. Onekor aro ei dhoronor iye posa payo agon, hoito atte boronga mori jeyon do, je atte boronga une amar jinghaniyan balok guri dibatte birat chesta gocchon. Hoito bap ma mori jeyon do, ei dhoronor age. Se mori jeyon de amar bap ma atte boronga unore physically do ami ekkan serve guribatte tarare seba guribatte amar upoi nei. Ekmatro amar upoi agede olode tarare dan dokkine guri dinedi ba ei dhoronor punyo kormo guri dinedi tara nange moitri bhabona gorana, punyo share gorana. Iben ekmatro best idea agede. Amar je pani dala sristi huttun oye, Bimbisar raja jakke nahi Bhogoban Gautam Buddhore pottom bar hiyong dan gocche. Gautam Buddho amolot je manuccho pottom bar hiyong dan gocche, se dayokko honna ole Bimbisar raja. Ei se Bimbisar raja hiyong dan goranar poredi pottom bar gedi beredo uddecche ba jidukko gedi utti mori jeyon, ba ma oi jeyon, oi jabon mori jeyon, sigunor uddecche pani dala arombo gocche. Ei pani dala sristi oyede amar punyo bitoron guri de ei dhoronor. Sate onek manujo than, bap mar proti onek sip puri hoito mori jeyon doi. Atte boronga amatte hodo gam peleyon, hintu hono physically seba guribar nei. Sigunor uddecche oi jodi hiyongot hiju guri dinei, ba hiju ekkan ek thela dinei di, e dhoronor dan guribar mone hoide oi, tarar proti kritoggota ragenei rage. Pani dala hiyong danottun sristi oyede, Bimbisar raja dan gurinei, se dhoronor. Aro onekor bap ma agon, buro buri agon. Soyong bap ma ade jokkene nahi hiyong danor pani dali pariba, sale se pobo birat aro bej punyo page. Nijo bappo, nijo mabo jeda thagode, nije hame tenga loi hiju punyo ham guri gara soyong bap ma ade pani dala jodi bajei di palle, o se pobo dokke ar baj puron puri. Ei dhoronor manujo thele jibone ei hiyong dan gurinei guri, se iyet gurinei guri hiju bap ma gunore iyo horot adot gurinei guri punyo gora bajei dibe. Sigunore iyo welcome gora obo. Jahok, lamba suguro oi jeyegoi, te mui bile ekku guri te sob hoyonge, te ekka lamba guri jani dong. Karon ami holona mo tengaun helogoi, holona iben golle, uben golle, ei bojong hodani no nitto suni ami baredi. Dhormo desona sunibar sujog do hom pei na ami. Sate ekkena ajo sulele mone mone, ekkena lamba guri aro thani di dun. Karon sob somoi iben no oi jai. Ecche hoi bojor olo Changma agonde Aizawl-ot, prottom bar godi jibon dan oyede. Senotte motte onek bojor pore onek durlob somaje ekko oye. Desonani ekka lamba guri ekka thani don motte senotte babbonge. Jai hok, besi ami no hobong ar. Tumi bekkun suge santiye thago. Ejo bap-bei ma-bonun. Sej guribar agedi ei moha kothin sibor dano iyebot je ami ecche idu ami ekkan songkolpo guri jei, jahate ami gom ham gurinei guri ekko gom jat ijebe, gom posaba ijebe ami ham guribong. Buddho dhormo songhore saron gurinei bhokti sroddha gurinei. Senotte tumi mo pune pune ho, gom posaba, gom dharmik odong guri bekkune ejo. Monore santi ar ekkore sang sange Buddho dhormo songhore somorpon gurinei guri. Ejo decide guri ami ekko gom puo obong, gom pudobo obong, gom manuj obong, poran bola mongolotte ham guribo. Ei dol dol hodani ami ibot hobonge. Senotte mo loge loge o, Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ami amar dejor, jador, dhormor gom posaba obong, emon ekkan ham no guribong, jendoi amar dejor, jador, dhormor omongol o. Bap mar obaddo putro, disobedient posaba no obong. Buro buri, borjonore, bap mare, atte borongare, guru thagur, Buddho, dhormo, songho, bhikkhu sromonore omanyo, obaddo, opoman no guribong, seba pujo guribong, sroddha guribong. Bap mar dol dol sobonani, mono ajani jittur pare pure dibette mone prane chesta guribong. Ami Buddho jat, ibendoi ami gorbito. Ei Buddho dhormogan ami palebong, manibong, sroddha guribong. Buddho dhormogan ami janibong, poribong. Ei Bhogoban Buddhor santir dhormogan ami honodin sarinei onyo dhormot no jebong. Borong jara Buddho dhormo sarinei onyo dhormot jeyon, sigunore aro ekbar Buddho dhormor sasonot, podot phire anibattei ade hodale je jingiri pare ham guribong, chesta guribong. Buddho dhormo procharottei sara jibon ham guribong, chesta guribong. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, Buddho me saraṇaṃ varaṃ. Amar onyo hono soron nei, Buddho olode amar ekmatro soron. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, Dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Amar onyo hono soron nei, Buddho dhormo olode ekmatro amar soron. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, Saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Mor onyo hono soron nei, Songhoyo olode mor ekmatro soron. Ecche mui jabot jibonotte Buddho, dhormo aro Songhor soronot jangor. Amar ei sotto hodar punyo bole amar bekkunor joy ok, mongol ok, bek poran bola sugi odok, bek poran bola bek dugottun mukti onei porom suk nirban lab gotton. Mo hodagan purelo, lamba hodagan. Hub dol dol midi midi gom gom sikke hoda ama sidu prodan guri do. Abuju Bhaddiya bhikkhu. Aja gorong bekkunottun monot agoj ebong tiroj mora gelo. Te ekku sunibong ami vote of thanks dibo mor hub priyo bhajon Abuju Punyokirti Bhikkhu Aizawl Buddho Viharor thai. Tare mui hojoli gorong vote of thanks dibatte. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tothagoto Bhogoban Arahat Somyak Sombuddhore tinbar noto sire bondona janei, agoto, onagoto ar bortoman onuttor pujoniyo bhikkhu songhor uddesseyo sosroddha bondona gojinei ecche ar sroddhaban upasok upasikagon jara jara iyot Polim Kothin Sibor Danor onusthanot eccho, tomareyo oses oses mui sadhubad ebong moitripurno ashirbad janang. Aja gorong ecche edokkon porjonto sroddheyo Bhaddiyo Bhante te tomare mide mide dhormo hoda, dhormo desona, Bhogoban Tothagoto Buddhor omrito bani je hoi dilo, aja gorong bujjo, jado bepare ecche noi jat hingiri baji thai, nijor dhormo hingiri rokke oi, nijor somaj hingiri rokke gore, ei somosto hoda onek babotte guri, onek prokar gurinei upoma didi tomare bujei dilo ba hoi dilo. Ecche edekke mide mide hoda suni no pelongun hoito bhantettun. Jodi iyot Kothin Sibor Dan onusthan no odo, ar edekke Kothin Sibor Dan ayojon no olun, jodi onuttor pujoniyo bhikkhu songho jodi iyot egottor no thaki, tahole Kothin Sibor Danottun ami bonchito olong. Ja hok, ecche mui bej lamba suguro guri hoda no taninei, dirgho jabot jara jara heye mono bakyo hodar darai je heye songjoto, bakyo songjoto, mon songjoto gurinei egen chitto bhokti sroddha bicchej lonei loi je Kothin Sibor Danor jai jugol gurila ebong se pisone tumi je onek uddogi loyo, onek prochesta goccho, ecche tomar amar iyot Kothin Sibor Danor mane successful ba progress obatte jalloi ba Kothin Siboran ami dan gocche onuttor pujoniyo bhikkhu songho idu. Ar hanokkon pore je ami e jabot dhurinei je punyoani ami hameyei, je punyo chetona ami jagoron gocche, ja jeni amar monor ribingot, monor chitto bidire jomi age, sei punyogani ami ekkena honokkon pore biশ্বot jidukkun jib jogodot porambola agon, se porambolar uddecche bitoron goribong. Aro olode amar jidukkun gedi bongso attiyo, tara nahi porologoto oi jeyondoi, tara jodi dugottan loi settun mukto obatte tarar uddecche ami punyo bitoron guri dibong hakkene ekkena poredi. Ja hok, mui oses oses tumi je dirgho din dhori je prochesta golla se Kothin Sibor Dan guribatte, tomar sidu onek onek mui dhonnobad janang. Aja gorong ar porokaleyo porobortidi edekken tomar uddogi udippona ebong egen bhokti biswas utsaho tomar Buddho Dhormo Songho tin rotnor proti gobhir sroddha thebo bilinei mui iyen aja ragilung. Sejmet mui onuttor pujoniyo bhikkhu songhore bondona janei mui tara sidu kritoggota gyapon gorong. Ar tara jodi ecche onek hosto bisto guri noi dak ei Aizawl Kothin Sibor Dananot, tahole ei danan poripokko no olun, poripurno no olun ba sroddhaban upasok upasikagune ei danan, danottun tara bonchito olakkon. Te je dayok dayikar proti ba tarar darai jodi hono bhante dagire seba puja ba onobino sikke iye ole mage tara marjona guri nibak bilinei mone gorong. Jehetu idu bebostapon olode settoman subide no elo, dole seba pujo guri no paron, se karone ekkena jiddur gocchon siddur mane tara sontusto oi agon, dayok dayikagun une. Ses mes mui dayok pokko oneyo ar mui egem bhabe bhante songho sidu mui khoma prapti ar porohaleyo jahate ei shraddhaban upasok upasikagunore edikke gurinei ecche sanye gurinei onusthanot ar dhormo desona dinedi modir omrito bani dan guribekke bilinei iyen mui aja ragenei ragei bekkunor uddisse sabbe satta sukhita bhavantu honi hoi mo hodan thum guri dilung. Punon gorom oyede. Manuchun no thebo. Ar se mejonotte udilunni. Ei jinissan olode Changma hodar agede olode, o hoi pem ei aide, alik no acchu. O gengulye oyede, pekko dogore sing sing sing. Daru tulinei uring sing, bojoro madat ikko din, ei se din olode ibe. Hatte hub mullo din, mulloban din. Ei mulloban dinot mor sobabo porichalona no guribar agedi diye gor toma sidu hodar hito upodek hijebe hobatte jang olode, jemon Buddho hoyede hi, "Bhante visuana kasabang, sattitang etamakkitang, sirasming anjaling kattva, bhante tang nisiddata." Edok gurinei Tothagoto Buddho hoyede. Bhante visuana kasabang, orthat olode bhante mane podot. Visuana kasabang, orthat olode kasai bostro ba sibor hoye Buddho. Sattitang etamakkitang, gecche sottik sottik oi kina noi, dole gurinei ringi sibar oye. Te judi hamakkai judi sibor judi oide oi, sirasming anjaling kattva, orthat sire longe bondona guribe, bondona guribe hoye de. Bhante tang nisiddata, ei dajaga podagagan. Edokko gurinei Tothagoto Buddho hub important di ebong gurutto di karone senotte mui iyen aro tomar idu bar bar reference dongotte olode hono hono jone honde olode Maha Kothin Sibor Dan edokko gurinei hiye hiye jone hono hono jone edokko gurinei prokash goron. Maha Kothin Sibor Dan edokko gurinei hon. Tui judi hamakkai judi boi pustok poracche oi, boi pustok judi porile, monot judi thele, hamakkai judi janile, tui ei hodagan no hobe, Maha Kothin Sibor Dan. Karon ei bhanteyo hobo hakkone, ei bhanteyo hoise goi. He tiniyo hoyo. Hi hotte? Sabba danang dhamma danang jinati. Danar moddhe begottun bej sobba dan olode dhormo dan. Sabba rasang dhamma rasang jinati. Bek rojottun dhormo rojchan bek gom hotte. Te ikkunu Maha Kothin Sibor Dan hene olo? Question ane jatte. He? Kothin Sibor, Maha Kothin Sibor Dan hene olo? Huttun elo? Tar mane amattun sindi gurinei buddhi bibegok hadene hade gurinei realize gora puribo de. O, ei Sibor Danan olode bostu moddhe sreshto dan, Maha Kothin Sibor Dan. Are iyen bostu, haje bostur moddhe iben begottun bej sorbesorba dan oi pare, oi. Senotte Kothin Sibor Dan oye, mane bebohar gora or. Iyen amattun janana, bujona ottonto dorkar. Te senotte ecche je bostu dan, Mohan Kothin Sibor Dan oi gelo goi, hakke pani dala obo, soddiyo bhante dalibo. Ei moddhedi sittobo hono jonor, priyo jonor elomelo no guribatte prochesta guriba. Te jai hok, besar lamba suguro hoda no hone hoi, chairman-o bhason age, ei sobabo chairman, te olode chairman-o bhason age. Pujoniyo bhantere sroddha gobhir bondona gurinei guri prarthona gorong. Bana ami Changma hodadi, bul bujje Changma hodadi ami janilong, bujilong, hobor pelong. Kintu amar aro do idu thiye, hi hom, Buddhor soronapon agon, jemon Babu Dagi agon, hi nang hon, mritu soriri Babu Dagi agon. Tara do ama Changma hodani dole no bujjon. Sotte mui bhantere prarthona gorong, jedokkon pare Bangaladi, hi Siriganne Bangla ok, hi Haj Bangla ok, je Bangla ok sar, te Bangaladi, Kothin Cibor dano bepare ok, je hono bepare ok, bujei dibatte, hobatte, mui bhantere prarthona gurinei, soho pani dali dibo, pani dali dibatte bebosta guribo, prarthona guribo. Idu jara tubeyogi toma bekkunore, bale dotte hongor mui suno gome dale. Biron Kheror singor pagor ugure pelai para, tirossani boj marinei goro uro jara. Pani nale juro turo nol hagrar san, mare jeno sunno marai tomare ekku san. Bhogobanor sotto hodai begor mongol ok. Rog bedi abot bola pibola bekkani boj oi jok. Mui sorboprothom Sri Mohakarunik Tothagoto Sommok Sombuddhoke sosroddha bondona gyapon kori. Ar prothombarer Aizawl Bouddho Bihare Cibor Danottun Kothin Cibor Daner ayojito dhormo onusthaner uposthit onuttor punyokhetro bhikkhu songhoke sosroddha bondona gyapon kori. Ar dur duranto theke agoto shraddhaban shraddhaboti dayok dayika brindoke amar jonmo jonmantorer se danomoy, silomoy, bhabonamoy kusol kormo bitoron korchi ebong jara dukhe ache tara sukhi hok, tinbar bole ami punyo onumodon korchi. Onekkon dhore jara gyani guni bhante ache, tader kach theke bibhinno dhoronor dhormo desona suneche. Tarpor abar jara Chakma bhasha bolte pari na ebong bujhte pari na, jara amar emni Buddho dhormo obolombi jara Borua somproday ache, tara sundor bhabe bojhanor jonno Bangla hok ba Sitiyangi hok, jerokom kore ami bolte pari, serokom kore ami kichu bolbo. Somoy to besi na, songkhipto akare ami bolbar jonno chesta korbo. Tarpor apnarao bojhar jonno chesta korben. Ei je Danottun Kothin Cibor Dan, prothombarer je Aizawl Bouddho Bihare apnara sompadon korchen, ei je Kothin Cibor Dan, Bhogoban Buddhor prakkale somoye jokhon Sumeru Himalayo padodeshe jokhon 30 jon bhikkhu Buddhor dorshone aschilen, Tothagoto Bhogoban Buddho tokhon Jetobon Bihare bichoron korchen. Sei somoye Bhogoban Buddho theke ashirbad prodaner jonno, sundor bhabe borsabas japon korar jonno Himalay porbot theke Buddhoke dorshon korte eshechilen. Kintu emon somoye bojro brishti howar karone sorasori nodi nala sob pani pani hoyechilo ebong khal nodi nala sob poripurno hoye geche pani. Ar Bhogoban Buddho dorshone aste parenni. Sei karone ekta grame ba ekta sohore borsabas japon korechilen. 3 mas borsabas japon kore ওনার যে বস্ত্র ছিল, শুধু ত্রিবস্ত্র ছিল, ওনার গায়ে আর কিছু ছিল না। এই কারণে 3 মাস বর্ষাবাস যাপন করে সব ওনার গায়ের বস্ত্রগুলো ছিন্ন ভিন্ন হয়ে গেছিল। তখন ভগবান বুদ্ধর বর্ষাবাস শেষ হওয়ার কারণে ভগবান বুদ্ধকে দর্শন করতে এসেছিলেন। তখন বিশাখা দেখেছিলেন, ওহো, দুঃখজনক, ভান্তেদের আর পরবার বস্ত্র নাই, সব ছিঁড়া বিড়া হয়ে গেছে, তাকে আমি কি উপকার করতে পারি? তখন ভগবান বুদ্ধকে প্রার্থনা করে অন্তর্বাস নামে, যেটা ভান্তেদের যে অন্তর্বাস হিসাবে পরিধান করে, অর্থাৎ আন্ডারওয়্যার, যেটা ব্যবহার করে, অন্তর্বাস, ওইটা বলেছিল ভগবান বুদ্ধ, এই বলে, বিশাখা, আপনি হয়তো যদিও আপনার করুণাময় চিত্ত উদয় হয়, তাহলে ওই অন্তর্বাস দান করতে পারবেন। ভগবান বুদ্ধ তখন নিরোধ সমাপত্তিতে মগ্ন হয়ে তখন আগের বুদ্ধগুলো কি কঠিন চীবর দান কি অনুমোদন করেছেন কিনা উনি দেখতেছিলেন। 28 বুদ্ধ, যে বুদ্ধের আগে যে 27টি বুদ্ধ এই পৃথিবীতে জন্মগ্রহণ করে বুদ্ধত্ব লাভ করেছিলেন, তখন উনিও এই কঠিন চীবর দান অনুমোদন করেছিলেন। তারপর ওই 30 জন ভান্তে যখন বুদ্ধর দর্শনে এসেছিলেন, তখন ওনাকে অন্তর্বাস দান করেছিলেন। সে হইতে এই বুদ্ধের কি হইতে নির্দেশিত আর বিশাখার কর্তৃক যে ইহাদের অন্তর্বাস দান করেছিলেন, উনি কঠিন চীবরে পরিণত করে দিয়েছিলেন। সে হইতে যে ভান্তে বর্ষাবাস শেষ হওয়ার সঙ্গে সঙ্গে 1 মাস পর্যন্ত বা 30 দিন কঠিন চীবর দান আরম্ভ হয়। সেই কারণে ভগবান বুদ্ধ বলেছেন, যারা কঠিন চীবর লাভ করে আর যারা কঠিন চীবর দান করে, পঞ্চানিশংসসম্পন্নং পঞ্চদোষবিবর্জিতং দাস্যতি কঠিনং দানং বিপুলা তস্য দক্ষিণা। এরকম করে ভগবান তথাগত সম্যক সম্বুদ্ধ তার সেই কঠিন চীবর দানের যে পাঁচটা পুণ্য লাভ হয় ভিক্ষুদের, আর পাঁচটা পাপ বর্জন হয় যারা কঠিন চীবর দান লাভকারী ভান্তে, আর দায়কদের পাঁচটা পুণ্য লাভ হয়। এরকম করে ভগবান বুদ্ধ বলেছেন, ভিক্ষুদের পাঁচটা পুণ্য লাভ হয়। অনুমঞ্জুসারা, অনুমঞ্জুসারা বলতে না বলে গমন করা, অর্থাৎ যেখানে সেখানে যদি ভান্তেরা ঘোরাফেরা করে, যদি বিহারে থাকে, বিহারে থেকে অন্য বিহারে চলে যায়, যদি সেখানে ইয়াতে বিহার ম্যানেজমেন্ট কমিটি আছে, সেবক আছে, আর বিভিন্ন ধরনের গ্রামবাসী আছে, উনি যদি না জানে, যদি চলে যায়, তাহলে ভান্তেদের অপরাধ হয়। সেই কারণে যারা যে ভান্তেরা কেউ কেউ অসুখে, কেউ কেউ আগুনে পুড়ে ছাই হয়ে যায়, কেউ কেউ পানি নিয়ে যায়। এরকম করে অনেক মানুষ আছে, কেউ কেউ পুত্র নাই, কেউ কেউ কন্যা নাই, ভোগ করার জন্য যে সম্পত্তি আছে, ওটা মালিক নাই। এরকম করে মানুষ বহুত আছে। এই সেগুলো জন্ম জন্মান্তরে কঠিন চীবর দান পুণ্যের ফল নাই, এই সে কারণে এই অবস্থা। আর যারা কঠিন চীবর দান করে, তারা কোনোদিন এই অবস্থা হবে না, চোরে হরণ করতে পারবে না, আর আগুনে পুড়ে ছাই হয়ে যাবে না, অসুখ হবে না, আর পানি, যে পানির বান হয়, বন্যা হয়, ওটা ফ্লাড হয়ে ওটা নিতে পারবে না, সব পরিপক্ক করে থাকবে। এটা ভগবান বুদ্ধ বলেছেন। চার, পাঁচ, পাঁচ হলো নাদিন্নাদানা ভোগবা। যারা শ্রদ্ধা এবং ভক্তি বিশ্বাস করে দানোত্তম কঠিন চীবর দান করে, তাদের na dinna dana bhogava, na dinna dana bhogava, একমাত্র ভগবান বুদ্ধের আমলে ধনঞ্জয় শ্রেষ্ঠী ছিল, যে বিশাখার পিতা ধনঞ্জয় শ্রেষ্ঠী ছিল। ধনঞ্জয় শ্রেষ্ঠী ওনার কত হাজার কোটি ধন সম্পত্তি আছে উনি জানে না, এবং উনি বলতেও পারে না কতগুলো ওনার। যত ব্যবহার করুক না কেন, যত খরচ করুক না কেন, পরিপূর্ণভাবে থাকে। আর কোনো কিছু, আমি সচরাচর দেখা যায় যারা মহিলা আছে, তারা ভাত রান্না করার জন্য যে একটা পাত্র আছে না, পাত্র থেকে যখন চাউল আমি ইয়াতে রান্না করে, উনি একটু ইয়ে হয় আর কি, ওনা থাকে না ওইখানে, ভরণ থাকে না আর কি। যারা এই কঠিন চীবর দান যারা করেন, তারা কিন্তু পরিপূর্ণভাবে যতগুলো খরচ করুক না কেন, যতগুলো ব্যয় হোক না কেন, ততগুলো পরিপক্ক করে থাকে। এটা হলো কঠিন চীবর দানের পুণ্যর ফল। তারপর শ্রদ্ধাবান শ্রদ্ধাবতী উপাসক উপাসিকাবৃন্দ, সময় সংকীর্ণর কারণে আর আমি বলতে পারবো না। যাই হোক, দূর দূরান্ত থেকে এসেছেন, হয়তো অনেক রাত হয়ে যাবে। এতক্ষণ বলি আমি কি বলবো, এতক্ষণ যে আমি বললাম, হয়তো যে তোমার মনের মধ্যে ঢুকছে কি না ঢুকছে তা আমি বলতে পারবো না। যদিও ঢুকে, এটা মনের মধ্যে শক্ত করে বেঁধে রেখে উনি জাগ্রত করে করে আচরণ করতে চাইবেন এবং আচরণ করে ইহকাল আর পরকাল সুখ এবং শান্তি লাভ করার জন্য আমি সেই মহাকারুণিক তথাগত ভগবান বুদ্ধ থেকে আমি প্রার্থনা করে দিচ্ছি এবং আমার অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘ থেকে আশীর্বাদ প্রদান করছি। এই বলে আমার কিছু ধর্ম আলোচনা এখানে সমাপ্ত করছি। Toile pani dalen. Bati jalan. Bap-bei ma-bon lok, ikko no jolate bekkune hujuli gora or. Amar aro ekkan age, se Amar adar batti anguni age ejo. Jattun jattun adar batti anguni age. Adar batti anguni so jini amar Hello. Bek satro satri idu hojoli, ikke no jebatte ham ejo age. Jara jara hostelot agon, osubide nei, idu belle bekkun bhat hate ai lare guri jebongoi. Senotte hojoli satro satrigunore ikkunu gorot no jebatte.